Shabbat Shalom. A blessed Sabbath para ato na tanan. Shalom Aleichem. Kamorayawan para aton tagsa-tagsa nga mga kinabuhi. Ang aton yan na para siya imor. Ibig sabihin na Hebrew speak. Ini nga para siya para siya about mga mitzvah para han Kohen Gadol or High Priest. So, ang high priest, asya niyan mga pointers or like summary, brief summary nga parashat imor. So, ang parasha imor asya niyan mga pointers asya ni mga special nga balaod nga naga-apply parahan mga kuhanim nga mga special nga balaod nga naga-apply liwat parahan Kohen Gadol or High Priest. Ngan kung ani kaduha, kung usa nga hayop may diferensya, physical na diferensya or depekto, diri ni pwede himuon nga kurban or offering. Tapos ito sang hayop diri pwede himuon nga halad or korban kung iti iya edad less than 8 days pala. Ta sa usang hayop diri pwede ritual slaughtering kaupo dit iya nanay in the same day. Sambol baka cow, tas iti anak calf, tas iyawon ni it calf. Tapos nanay niya in the same day diri pwede. Ngan make a kiddush Hashem and not Hilul Hashem. So, i-bless daw kunot Ginoo pag nagkukuwang ka. Tapos, about ang celebration ng Pesach, ngan pagdarahan Kurban Omer, ngan pag-start pag-iapan Omer, pag-celebrate ang Shabbat, ng pagdarahin Kurban, or halad niya ginatawag nga Stay Halikim on Shabbat. Pag-blow abhan shofar, kung ito niya, sungay ito niya hinkuan, goat or sheep. Han Rosh Hashanah, asya ito nitiya it New Year, Jewish New Year, or Israelites New Year. Tas ang pagpasting han Yom Kippur. Yom Kippur, sa kapito na holiday, kung diin, asya ito niya it Day of Repentance, nangangarong pasaylo, it mga tao. So, it parnasa, it livelihood, it blessings, tanan nga mo blessings nga imo acceptaron para to sa katuig, nakadepende ito kung ano it nakadecree ro siya na it Ginoo. Kung masin Ginoo, ikaw asya natin makakarawat yan ang tuig, asya la itong bisan magkamag dinero pagtranabaho, asya la itong kwartat in makakarawat. Or kung uswala ni nga kung bisan pa matin buhaton diri duro sakto laghap, kung asya Ginoo nga sulit na siya mahinabo. Unsokot makaon mga pagkaon na sa kubitsoka and mitzbahan lulab nga han isrog. Tapos ang pag light han menorah ngadto sa kuban Mishkan or Bet HaMikdash. Yung nga Mishkan siya nin holy tent ngadto desert, pero yan naman na ato desert at mga Israelites ato na Israel Holy Land. So ato na dapat sa kubit Bet HaMikdash or Holy Temple ngan pagbake lekem hapanim. Asya niyan lekem hapanim, asya niyan bread naging bubutang aton golden shulkan or an bread table. As an istorya about istorya kan Mikalel an usa nga tawo nga nagblasphemy, kumbaga nagyakan niya maraot about ang Ginoo, iyaging curse nga di na tudot Ginoo about ang Torah. Ngan kung ito sa nga tawo naghimuhin damage, kailangan niya iton bayaran ngan
dako iton nga sala it pag hit it usa nga tatay or nanay. So dapat diri ka umato hit imo kag anak kay dako ito nga sala nga imo sasaktan itim nanay o tatay physically. Ay Baruch Hashem. So ito sa nga Kohen, dere pwede magkaputin dead body. Bisan pa kung adalahiyat sa ito sa nga building. Dere pwede. Kay ano, magiging kuaniya impure. It exemption la kung itawo nga namatay asawa hit Kohen, iya nanay, iya tatay, iya anak nga lalaki, iya anak na babayi, iya bugto, or iya natawag ito na iya namatay nga bugto nga diri pa inasawan. Hindi to term pero nakalimutan la ko. So ang Kohen Gadol diri diri gapiya pwede kumapot or tumambong bisan pa niya close relative, iya mga paryente. Kung mga paryente mula, dere pwede. Pero kung imo immediate family, pwede. Para lang ini nga mga balaod para lang hit mga priest or Kohen. Dere ni balaod para hit normal nga tawo. Ngan it Kohen, dere pwede tumindog hirani hit usang grave or maglakat under a tree kung it usa nga part hit tree naghahang it usa nga grave or a body. Example, may da puno nga dako nga puno nga damot sanga-sanga. So kung an usa nga sanga bisan usa lang nga sanga gutiay tasit iya ilarom nga dat ilarom it puno may dangadto kuan ginlubong grave bisan ato kapat kalingit it other nga side nga puno usa nga Kohen dere pwede mag-walk under the tree kay ano ka pa ito mahihimo yang nga impure. Sugad ka kuan ka critical it pagiging kuan it purity hit mga Kohen it priest. Tapos so may da usa pang nga kuan. May da pa usa pang exemption. Di ba na yung exemption kanina kung immediate family. May da pa usa nga exemption para Kohen kung tinatawag na mitzvah. Kung ito sang dead nga lawas it tawo waray naglulubong ha iya, example na agian niya o sa nga kalsadang waray naglulubong ha iya, so ini nga Kohen kailangan niya hiyat maglubong. Ngan bisan pa nga ni it high priest at Kohen Gadol siya gapit may nabo kung may niya nakuan nga patay nga lawas, bisan pa ni alsawnit na patay nga lawas para ilubong kung diin man it tamang nga lubnganan hit usang nga iton nga patay nga lawas kailangan niya buhaton. Ito tinatawag na mitzvah. It kuan ngayon
asawang nga babayi gintatawag na she'ero hako she'ero ha karub elab, relative nga close to him. So asya to nga minsan at mga dead body ang mga priest ang mga kuhanim usually nakalubong ha mga ages at cementerio or ada hit kuan next to a wide road para ang mga relatives and kuan mabibisita hera nga to nara mga gravestone era mga graveyard para tas makita nara mga gravestone minsan nagkukunarat pangadi matud Ginoo para katalwasan it kalagit na sampol it nga kuhanim it na padi yan na may din dati nagkami adang problema dati 2001 year 2001 kay damo nga mga flights an nga na ano ka pa ito nalupad tiga nga Eretz Israel nga naagi kumbaga ginaagi ang nga trajectoryhan ang airplane naagin usang nga Jewish Jewish cemetery para pagkuan ba. Tas mostan mga kuan, mga halakik authorities nagyayakan nga ang mga kuhanim ang mga priest dire pwede allowed nga to fly over it usang nga Jewish cemetery. So ang nahinabo ang makuhanim kung general example kumatud usang nga lugar tika nga Israel kailangan nila mag-travel gamit an kuan gamit in sarakyan tipakad gamit in sarakyan or magbus tipakad to Jordan ngan didto sumakay na eroplano. So finally aga to ginbag-o na ang luluparanhan kuan luluparanhan mga airplane ha Israel dire na ngadto ma agi ngadto fly over it mga sementeryo para ang mga kuhanim makasakay utro kuan pag-aasawa may mga special law may special balaod parahan mga padi or kohen ngan may mga kuan nga mga dare nira mga balaod nga kung hinulat era asawahon. Example, usang kuan excuse me ano sa nga Kohen or priest diri hiya pwede mag-asawahin usa nga convert or usa nga divorcee ngan para naman liwat hit kuan high priest or Kohen Gadol diya pwede mag-asawa hin promiscuous woman or kuan divorcee or kuan ano ka pa iton or dere virgin. So Kohen Gadol dere pwede mag-asawa hindi virgin. So dere pwede mag-asawa hin kuan divorcee promiscuous nga babayi nga marga promiscuous nga babayi ibig sabihin may so kuan ida niya boyfriend 1 year nga they make a scenes o dito niya pwede kailangan iasawahon malimpyo. So ano't may hinabo kung ito usang nga Kohen nakag-asawa hin usang tawo nga diri allowed. So ano't bubuhaton kailangan niya i-divorce. Kung may daniya anak na lalaki
So tawag ito nga anak na lalaki katawagon na halal. Ngan diri considered nga proper nga kohen. Ngan babae naman halala. Ngan diri allowed para anong kapito? Mapangasawan usang proper nga kohen. Kay marang kahit kuan pagiging kohen, pagiging priest, kuan ito, tatay nga side. So, example, normal nga Yehudit, a Jewish woman, tapos, kuan, ano ka pa ito? Example, normal lang Jew. Dere ito magiging kohen. At least, dere ka tikang descendants ni Aharon, dere ka magiging priest. O siya iton. Haircuts. And haircuts, ano sang kuan priest or kohen nga wari pa magpapaarot for more than 30 days usa ka bulan dere pwede mag umagi ngadto hit misbeyak or ha altar until nga dere pinagpapaarot. So inumat pinaka greatest nga kuhanim. Greatest nga kuhanim asyet kohen gadol or high priest. So kailangan ang high priest kailangan he's supposed to always look neat. Kailangan malimpyo siya kitaon. So every Erev Shabbat nagko kaniya niya buhok ging goguntingan. Ano ka pa ito ginaarutan niya buhok para will groom hiya for the next shipan kuhanim. Na kung diin na change na every semana. Kohen first. So gintitrito usa nga synagogue or shul nga holy place. Sanglit ang mga kuhanim asyat iratin syahan kung nagbabasahin Torah first aliyah. It siya naging papabasa it aliyah it mga kuhanim. May paghataghin respeto. Bat Kohen. Ang Bat Kohen depende siya ngayon hit kuhan ano ka pa ito Yiddish ng Hebrew. It Yiddish normal it irati nahihimo nga is. Kasi Hebrew ti example ini Bas Kohen dapat Bat Kohen but whatever. Ibig sabihin nito daughter anakin usang nga priest. Diriya pwede kumaon hanteroma. Na kung diin asya ito ang ginahatagan mga parag-uma ngadto ang padi parahan era mga crop. Kung ito sang Bat Kohen nag-asawa hiya nga diri Kohen pwede na hiya ay baliktad. Ang Bat Kohen allowed hiya pagkaon ng teruma or portion nga ginahatag han mga farmer ngadto parthan mga an era mga crop nga era gin tatanom. So kung anakan Kohen daughter ang Kohen kung nag-asawa na hirahin usa nga tawo nga diri Kohen diri na ra pwede kumaon ng teruma. Kay ngan ang Kohen, ang asawahang Kohen pwede kumaon ng teruma. Bisan pa aniya
tatay dere Cohen. Di ba yakang kayo nga magiging Cohen kala kung ito yung tatay Cohen. Kaya ano? Kaya nagtikang ang mga priest ng mga Cohen Gadol ha kuan lineage ni kuan Aharon ang bugto ni Moshe. So so masasabtan lang kung Cohen ka kung itim tatay Cohen. Di nga ni Cohen itim tatay. Dire ka Cohen. Kaya kuan ito niya mga patrilineal kung di nagsasayop. Momim. When usang nga kuhanim, usang nga priest may the certain physical blemishes na gin-mention ha para siya diriya pwede magkuhanin aboda Hashem magserbisyo ha Mishkan or Bet HaMikdash. In nga mga blemishes kuan tinatawag na mumim. Example, aniya kamot, di ba, napulutat fingers at may niya extra finger. O mumim na ito. O di kaya itiya middle finger. Haligot. Di ba, normally that middle finger asya pinakailaba. Tapos itiya, diri asya hilaba. O mga blemishes na gapiton. O di kaya ito sang priest, buta. O di kaya it iya usa nga mata kirat. Ibig sabihin iya mata nga usa guti ay compared to iya usa nga mata. Di ari gapit pwede. Kung example, itiya tiil. Kuan nagiing kahi ano ka patawag ito? Nagiing ka dahil masilabat usa. Di gapiya pwede ngadto. Kung itiya kamot, ano ka pa ito? Nawawara. Wala niya kamot na usa. Di rin ka pwede ngadto. Pero bisan diri pa man niya pwede mag-participate han service ngadto sa Kuban Mishkan or Holy Temple or Bet HaMikdash, pwede hiya kumaon han mga teruma or mga meat nga mga offering nga gingkakaon mga other nga mga kuhanim nga waray nera depictoro mumim. Wait until nightfall. Iteruma huli to niya. Nga diri itong pwede ka hit usang nga tawo nga diri hiya Kohen or priest. O di kaya usang nga Kohen nga tami. So kung ito sa nga Kohen maging tahor na hiya, pwede niya kumaon yung teruma. Example, may usang nga bata, anakin Kohen. Yan na, may dani kuan. May dani darang sandwich nga in lamp nga ano ka pa iton na partihan offering teruma. Yan na, on the way hiya nga pag-ulan era balay nakatamak hiya. May daman niya sulot nga sandal, nakatamak hiya hinusa nga patay nga yatot. Tapos pag-uli niya iya gisumatanan niya nanay. Sumingan iya nanay, ay oy be. Asing niya niya nanay. Asing niya, anot problema ima? Anot problema mother? Nasaringan niya nanay, diri ya kay nasaringan niya awan kon nga niya sandwich nga dara nga tika nga school, diri partihin teruma or meat. Pero aniya nanay pag ulo niya giya sumata na niya nanay, yung maka na niya nanay nga may da ko gin prepare nga kuan lamp
sandwich sa imo for lunch nga ang bread tikang hantero mga flour nga ginooperan mga farmer. Tapos ang meat, ang karne tikang han kurban meat nga ginooper gihap nga gindarahan imo tatay nga Cohen tikang ha betamigda sa Holy Temple. Pero kay nakatamak ka manhin ko ang patay nga yatot, yana impure ka, tami kaya na. Nga dere ka pwede kumaon hini until nga maging tahor ka. So, sabi sa nayakan ni ko, nayakan ni an Cohen na bata nga hi Ezra nga at least ang sandwich nga dara ko tika nga school di makakarag. So nayakan ni kuan ni Ezra anay makato ka downstairs kay makato ako hamik ba. It make ba ritual politin hiya nga naglulublob, submerge ka your entire body na tanan dapat pag naglublob ka kailangan tayo mo buhok nga bisan usa lang nga bukit nakagawa sa tubig kailangan mo lagi uliton, kailangan maglublob ka totally ha mikba para ka maging tahor. So makakaon lang niya ni an iya kuan an lamp sandwich na gimpreparahan iya iman iya mother after han kuan after kailangan magulatiyahan pag kuanan nightfall or makakaunan niyan adtuya for kuan na supper or dinner. As may da pa example kung ito sang Judy Cohen tapos nakakaon hiyahin pagkaon nga terma para nga paret Cohen, portionate Cohen, tapos nakakaon niya. Pero dire niya tinuod, dire niya tinuyo kay diya maaram. So balaod kailangan niya ibalik niya gingkaon plus 25%. Example may olive na kuan 8-6 na kaon nga olives. So kung 8 nga olives sa na kaon, so kailangan may balikan 8 nga olives plus 25%. So it for 50% to 25%. So napulo na tanan nga olives sa ibabalik. So, about ang mga kurban, mga kurbanot. So example, may the yeshiva, tapos may the donor nga nag-donate siguro natong $500 million per year. So, kung gusto mo magpasalamat ka, siyempre, magpapadara ka iyahing kuan. Hin maupay nga klase nga, example, kung may daka chocolate, pinaka finest nga quality nga chocolate. Dire nga cheap nga chocolate nga baratuhon or di kaya dire marasa. Sugad manggihap kung nagdadaran kurban ngadto habitamik das o miskan. Dire pwede ka magdarahing kurban nga may da blemish or mom. Example ito sa nga hayop nga imo halad buta o di kaya may da niya problema at iya lips, may da split lip or iya mata, may problema at iya eyelid. Dire pwede himuon nga halad. Ngan kung ito sa nga hayop wari pa mag 8 days, dire gapya pwede dadon nga kuan nga halad. Ngan kung ito sa nga cow, sheep or goat gin ritual slaughtering mo hiya, bisan there to para halad para ito mo family consumption lang niyo. Dire mo pwede ritual slaughtering it iya mga children, it iya mga anak. Bisan pa mga dagko na iya mga anak na nga baka or sheep or goat. Example, may itkaw, may dani duha nga kuan anak dagko na. So, o di kaya karnero, di kaya kambing. Kung iyawong mo nga nit nanay, dire mo pwede iyawong gapit iya inihit iya mga anak hiton within that day. This works also in reverse too. So, it anak,
example ito sa iti mga anak imo giniyaw, di mo pwede iyawon it nanay liwat. So asya mga balaod. Kiddush Hashem ngan kilol Hashem. It Kiddush Hashem, sanctification. It ngaran it Ginoo. It Hilol Hashem, desecration. Desecration it ngaran it Ginoo. So kung kita nga mga natuod it Ginoo, kailangan kita ano ka pa iton, ano ka pa iton, maging example, maging honest, maging kind, iyakan natin ni kamatuuran, siya tama. Kido siya ito masing, siya nagyayakan ito kay maramit kamatuuran. Kido siya ito, siya kargan. Pero kung magginakang kain di kamatuuran, yung mga tuod, mga kanang rebulto, kasi tuod kamot na mga rebulto, kaya siya ito hilol Hashem iton, desecration ito ngaran Ginoo, bagan blasphemy na gyap iton, dako iton nga sala, usually mga sala sugad iton dit penalty, ngan dako iton nga avera or sins. So kung maghihimo kita sala para mailigtas it usang tao piko ak nefesh, pwede natin mo nito example Shabbat. Siyempre dere ka pwede mag-drive it Shabbat kay kung makina basta nga ni nagpapandar kay makina tim sarakyan may ito ni spark nga nahihimo. Ito nga spark nga bisan nga guting nga spark kalayo na ito niya para nga marang kitat balao ulit Shabbat nga dere pwede maghimuhin kalayo, mag-create or magparong hing kalayo. So kung may nga ni example itim anak may sakit bisan la 1% nga bagan maran may baka ka man dili man mo pwedeng pamahong baka ka man may something ginaabat. So bisan leto 1% nga chance nga may sakit or dere pwede mo ito dalawang tim anak nga to ospital o di kaya tim asawa mag-anganak na, pwede mo magpandar kan sarakyan, wala problema, basta piko ak nefesh or life risk. Pero di pwede nga bisan pwede man niyanon nala or ipabuhas imo bubuhaton bisan di man kailangan. Example kay gusto lang nga sudin anak gusto magkumadto ito sa nga park magmumulay okay di mo ito mapagbigyan kay bawal iton. O papandar ka tim sarakyan nga may na spark makakay mo kang kalayo. Pero may mga tulo nga avera or averot nga dere pwede himon hit usa nga tawo bisan pahiya patayon. So tsahan pag worship it another god hit mga idol worship, mga rebulto worship another rebulto bisan ka papatayon dere ka dapat bumigay. Yan bisan ka pa dere ka pwede nga it mga Jew mag-asawa hit dere ra allowed nga mag-asawa ra para san kan mga Moab, dere Moabites dere pwede mag-asawa mga buhay sa ibang mga nasyon, kailangan tira asawahan kapareho la nera nga dere ka pwede magpatay hin tawo. Ngan ano na hinabo, ano sa nga greatest example ini kan Abraham Abino, Abraham our father, nga willing hiya igiba pa niya kinabuhi para kana Shem, parang Ginoo. Anong sa nga wicked nga maraot nga hadi nga an ngaran ni Nimrod
karuyag hiya magbow down hiyahan mga idols. Abraham nag-refuse. Ako dere ako. Kasi nga Nimrod, di ka nga ni magbow down ng mga idols. Itutron ko ikaw nga to. Iahapil ko ikaw nga to at burning furnace at nagpaparaso nga kalayo. So, ang gimpili ni Abraham, gimpili ang kamatayon rather than to bow down an idol. So, ginhapil nga to ang burning furnace. Pero nahinabo, miraculously he survived. Warahiya kaanuhan. Warahiya kaanuhan. May dapa example ang tutulo. Hiya Mishael ngan Azareya. Tuloy ni nga mga Yehudi nga nag-ukoy ngadtuhan di ba gin-excel nga to Babel han Babylonian king. Ini nga tutulo yan niya Mishael ngan Azareya. Ano ka pa iton? Dito nangadto ra Babel dahil nga in exile in Babylon. Yan na Nebuchadnezzar ginorderan hira nga magbow down han idol. Kung dere susunugon hira hinbuhi kaya katurat kalayo bisan buhi pa hira. So nira gimbuhat nagrefuse hira nga magbow down bisan pa hira igahapil nga tut nagliliyab nga furnace. Pero nahinabo ang Ginoo Yashem naghimong dako nga milagro kay waray hira kaanuhan bisan hamot kuan nasusunog waray bisan kuan waray hira ka sunog waray hira ka bisan rabado waray kaanuhan waray katablihing kuan kalayo una duhat klase nga kalayo nga nagde-destroy ng kalayo nga nagproprotekta. Asya iton nga throughout ang istoryahan mga Yehudi nga nagre-refuse sila para pag-bow down han mga other mga pag-bow down pag-join han other mga religion ngan bisan para papatayon wala ilagay para matig-ahira. Damon mga times nga mga Christian sa Europe ginyayak na nan mga Yehudi nga mag-convert or papatayon. Ang mga Yehudi nagre-refuse siya gimpamamatay hira. May daliwat kuan. May daliwat founderhan Muslim religion. Karuyag niya nga ang mga Yehudi nga naggukoy ngadto ha Arab lands mag-convert ta Muslim. Wala igapan mga sumunod. Nataan nga mga syudad kung ginangukoy mga Diyos, gin-destroy yan mga Muslim. Natanan nga nagigibapit era kinabuhi para Ginoo. Dakwit nagulat ta era nga reward, a word to come. Di na natin mai-imagine kung gaano kahitaas iti era posisyon, iti era mga nishamot, iti era mga souls, kung gaano era kahirani, Ginoo, a word to come. Kaya daton level nga to, dere kita papreho. Level nat kabutangan naton nga duha, word to come. Kung magmirat kita nga mga to kita, dere nga tuha genom or ha impyerno. May istorya ba? May Christian. Kaya marang nga mga Christian, mga missionary, karag mag-convert at mga Yehudi, mga Jew, mag-convert ta Christian. Yan ang mga Christian, kasi nga, oy, Levi, kasi nga, tatagalan ko ikaw yung $10,000, basta di ka na ano ka pa ito makauning gefilte fish kuan ito niya kan mga Ashkenazi mga mino kan isda ito niya gefilte fish di ka pwede mag-celebrate na yung kuan in Shabbat yung kumauning gefilte fish kasi nga
oh sige wala problema sing Levi, oh sige wala problema iyaging karawatan 10,000. Babantayan kabayan namon ha, oo wala problema kita sige bantayan nera. Ah, gabi nahan Shabat, Erev Shabat na. Sos, pagkuhanan mga Christian, pag abrineran kuhan, oh, kita na gudo, ano ka pa iton, nagsiselebrate ka ng watit, kuhan, Shabbat, di, wari ka talaga mag-convert pagka Christian. Nasing, ano ka pa iton, nagbubuwa ka, wari ka talaga kumuha, nasaringan, kita ano kasi, kaya paano nasaringan, paano nasaringan yung mga, nagbubuwa ko, kaya kita ano, nakaon ka na natin gipalty fish. Kasi nga, di rin man ito kuan. Paano na siya nga, nagkuhan ako kayo nagkakaroong gefilte fish. Bawal ka kumaon itong kay kuan dapat yung kakaunon, baboy, ham. Nasing nasa ring na hilebi, anjo. Pakadikita nga dihita kuan, batrum. Katura batrum nga ito na batruman. Iyaging paupudan kuan, anduduha nga mga Christian. Tapos, nakita kayo ni nga kuan, nga bathroom nga ano ka pa iton, bathtub. Dinli ko ni ginlumsanin nga isda. Ginyak nang kuan isda, ginlumsan ko nga isda, ginyak nang kuya nga, dire ka isda, baboy ka. Dire ka isda, baboy ka. Dire ka isda, baboy ka. Paggawas niya, baboy na hiya. Asya niyo gimbuhat akon. Iyo kingayak nga dire ako Jew, dire ako Jew, Christian ka, dire ka Jew. Asya ginbuhat ko yun nga isda. Sangitin nga isda, baboy na niya, kaya ginlumsang ko niya. So, an irony ito, bisan ano, kung niyo, bisan nga nito usa nga convert maging convert ka, sampu convert ka no, natanan, nakuan mo, nagkuang ka, mikba, ano ka pa ito, ritual purification. So, ano ka pa ito, bisan ka pa bumalik itim pagiging kuan, kung ano man tim previous nga religion, kung nag-convert ka na ha, kuan, kuan ka na, bisan ang kaano nim, joke ka na, di ka na makabalik, di ka na magkukuan. So, siya iton. So, there la about iton nga, ano ka pa iton, kido siya siyem para i-give up ni mitim kinabuhi para sanctification it nga rin Ginoo. Damo gabit mga paraan para i-bless, para i-sanctify it nga rin it Ginoo. Pinaagi hit proper behavior. Kung nasa rin ka nga natod kat Ginoo katasit im sulot halos ka magborlis, wala itong sanctification. Hilol Hashem ito niya. Ibig sabihin, desecration ito niya. Asya ba ito tao nga nato dit Ginoo nga panulot halos makita nit irok it tuhod. So diton sigit bow down hit mga revolto. Asya ba ito nato dit Ginoo. Kuan ito niya desecration ito ngaran Ginoo. Pero kung natod ka ito sa Ginoo, nagsusulot kan mo pa modesty, temo clothing, imugin susulutan mo pa timbado, nag-good morning ka para mga tao, bus driver, nagta-thank you ka kung napalit ka nga to grocery, kuang ka, imugin kapato, respeto at mga example, mga may nakita ka na janitor, na kuang kalaghap, there ni what na ngingimay ka janitor nga, or janitress, or kaya garbage man, street sweeper, bagan pagkuhan ni maimo abubura, yung magtitripit mga tao with respect, thank you ka, treat mo respect, modest ka, di ka na sambait mga idols, kido siya miton, sanctification ito kuan Ginoo, asya ito tama. Pero kung masing ka nga natod kat Ginoo, nasamba kahit pero nasamba kahit idols itim lawas nakikita dem ero itim tol itim waray bado kung ano so diton natanan nakita tim lawas kuan ito niya desecration ito Ginoo ngaran Ginoo nga dako iton nga sala labi na kung maaramit mga tawo nga
natuod kat Ginoo, asya bitot Ginoo nera. Kaya ano, nakita na gud ko manulot tira-tira mga bado. Kita na gud nagkakagawa sa tira mga baba, puro buyayaw, mabastos nga mga istorya. Asya bitot natuod Ginoo. Pun ibig sabihin din nga maupit tira Ginoo, so dinin. So asya eto niya, desecration of ngaran Ginoo. So asya yung mga high holidays or holidays. So, example, pag keep nga na observant Shabbat, it Shabbat, dire itong para hit mga Diyo nga, para dut bugos nga mga tao, kay creation kita hit, Ginoo. Himo kita nga tawo, nasa nga ang Ginoo, at the kuan, kuan, after han 6, pagka 7 day, make it, he made it holy, and he ceases from his work that he had been doing. Iya ginhimo nga sacred ani kapito ka adlaw. Yan akong mga bisan diri mga Jew nagsiselebrate it Sabat. Diri ibig sabihin nga diri pwede itong kay asa nga nito magpapatunay nga gina-acknowledge nimo it Ginoo nga creator nimo. Gina-acknowledge nimo it Ginoo nga hiya naghimong bugos nga katawan na tanan nga creation and heavens and earth nga ikapeto ka adlaw humunong niya kay iya to gin made it holy. Kung holy itong adlaw hit par Ginoo kay no dili kita der nat ginihimo ito nga holy gihap. So kung ato na ito commemorate nga it Shabbat ato gina-acknowledge it Ginoo it authority over us nga gina-acknowledge naton hiya nga Ginoo naton hiya. Kaya kung mga tao nag-celebrate itera kuan mga holiday, itera sacred day, itera week, Sunday or Sunday para mga Christian ng Katolik, ngan Friday para hit mga Muslim, itera to na siya. Itera to na siya ginyaya kanit Ginoo nga holiday of the week. It holiday of the week asya it Sabat ikapitok adlaw. Sunset hit Friday, tubtubit sunset hit Saturday. Asya ito Sabat. Asya ito holiday. Kaya, kung iisipin na, kaya daw nabubot nga nga it mga Muslim, Friday, Kristyanong Katoliko, Sunday, at mga Jew, but nga, kay Friday to Saturday, Friday hit sunset, 18 minutes before sunset, ngan after sunset nga dahit Saturday. So asya iton sanctification yung ngaran hit Ginoo magsi-celebrate ka. Ay kung himo-himo ka at kalugaringon ni mga adlaw, yung nagyakan na yung mga holy ito nga Sunday, yung nagyakan na yung mga holy na Friday. Ano yakan Ginoo nga sugad. So ikaw naglulugarin ka la pag himo-himo ti mo mga holiday. Eh, holiday hit week. Ang imagine na natan nga mga culture nga umagiha kalibutan. Kaya no diri iba kaya no pa preho nga 7 days man. Din man tira nakakuan ng concept nga 7 days kay pwede man isipon nira nga sample ni nga mga Christian nga Katoliko itera semana 10 days. Ini nga mga Muslim itera adlaw 10 days. 10 days it Kristiyano Muslim nga singon naton 5 days la it kanang kuan Muslim. Kaya no hira ang Kristiyano ngayon mga Muslim, nga Katoliko, itira semana, week. Kaya no, din tira pa ako ang concept, Biblia, Torah hit Ginoo, divine book it Ginoo. Okay, ginyayakan nga 7 days it week, nga dahakuan, Bereshit, Genesis. Ay, pito ka adlaw, ang Ginoo humunong, hit iya kung iya ginihimo, ngan iya to made it holy. Sanglit, kita kailangan natin i-celebrate ito nga make it holy ito nga Sabat kay it Ginoo nalilipay aton kay di lang sa itang celebrate pati Ginoo kumbaga natambong kita hitlami sa Ginoo pero kita kay karo di naman kita magkuang karang nan maghimuhimo at kalugaringon gimuhimo kita yung mga patron niyan kay istorya ko mga patron tao na tong ano tong nga klase nga foolishness it na pagkukuan pag-celebrate ng patron. So padayon kita. So asya iton. It as a Serta de Brot and 10 Commandments ada ito nga pag-obserba han
Sabat. So, din man ito niya, parashat Yetro. So, an kon liwat, ang Rosh Hashanah, New Year, ngan Day of Repentance, yung Kippur, pati ang pag-sit nga dahan suka, sukot, ini nga mga holidays, ada ni hit aton para siya na. Parashat Emor. So, na para siya, nagyayakan na ato, ng Torah, nagyayakan nga, i-keep ini nga mga wonderful nga holidays para i-enjoy it. Pesach, Shabbat, ng Sukkot, nga gindi-discuss gapit Yamim Noraim, Rosh Hashanah, yung Kippur. So, pero, before ihatag aton mga lesson mga holidays, ang Torah, ginyakan anay aton, nga i-keep it Shabbat. So, asya ito. So ato ni kwan Jewish Month Challenge. Ano daw kuno it bulan Jewish calendar it waray holiday or fast or fasting nga ginoobserba nga dahit na bulan. Ano daw kuno bulan nga waray. So it bulan nga waray holiday or fasting it bulan hit Tishban. It Nisan, it first month. Nisan anot holiday? Pesach. Anong reason? Kaya no gin-celebrate. Ang reason for holiday or fast, and reason, and yet siyat Mitzrayim, and splitting of the sea, and an exodus from Egypt. So, ano mga customary nga gimbubuhat? Diri na kaunhin hametz or mga bread nga may pampatubot, sample yeast or mga may tawag ito nga pampatubo. Nakalimutan ko. May mga iba-iba doon nga term. Kaya yan ay babago-bago nila yung mga term ba. Pero yes, normally it pampatubo it bread. Tapos may ka-seder. Seder is kuhan, order it kuhan pagkaon. Pagkaon nga dahil gabi nga may pagkakasunod-sunod. Tapos pagkaon yung matsa. Tapos iyar. Ha-iyar, second month. Ano kuhan? Ano it holiday? Pesach Shini, tapos Lag BaOmer. So, in the times of Mishkan ng Bet HaMikdash, those who couldn't bring a korban Pesach on Pesach did so in Pesach Shini. So, ang mga tao nga waray daw kung nagkapaghalad, nakapagdarahan mga korban nga dan taiman Pesach, may da pa nera second chance nga danahan Pesach Shini. E di ba nasa kung nga dan Nisan, Pesach, or Passover, nga dan Nisan nga Nisan. So, wari nakapagkuanhan kurban, wari nakapagpadaran, nakapagalan kurban, pwede pa nila mahimo, pesak siya mantan iyar. So, ang lagba omer, ang mga estudyante ni Rabbi Akiba, nag-stop pag kinamagtay. So, ang customary, nagdadansin kuan, nagsasayaw kuanin bonfire. Siban ay katulong bulan. Ano ni celebrate? Ang Shabbat. So, ang Matan Torah. Ano Matan Torah? Giving of Torah. Ang giving ang divine book. Anon kuan. So, ang customary, nagihibaro, nagi-study, nag-learn, ang Torah nga nakaunin dairy products, milk, cheese, Tamos, Sheva Asar Bitamos. Ang nahinabuhin kaya ang Romans broke through the walls of Jerusalem. So, ang gibubuhatin papasting. Ang bulan kuan, ni kalima bulan, ang Ab, ang Tesha Biab. Asya na ini, the day, kung diin, ang first, ng second, Batimikdash or Betamikdash Holy Temple na destroyed. So, ang imbubuhatin past day, pagbasan Miguelat Ika, recite Kinot.
Ang ikaunom nga bulan an Kodesh Elul, month of Elul. Anon hiya? Holiday, month of Teshuvah. Anong kadalasan ng kustomre? Pagblohan shofar every day except han Shabbat ngan Erev Rosh Hashanah. Ang bulan han Kodesh Tishrei, bulan han Tishrei. Anon holiday? Rosh Hashanah. Ano ang reason? Ini nga year nga Rosh Hashanah, New Year, asya ni nga adlaw nga ginja-judge hit Ginoo it bugos nga kalibutan. Anon kustomre? Nagboblo in shofar. Ang Som Gedaliah, ano na hinabo? Gedaliah, leaderhan mga Jew, gimpatay. Ano yung bubuhat? Papasting. Yung Kippur, Day of Repentance. Siya niyan adlaw nga nangangaraw kitahin, nagre-repent kita ita't mga sala nga nangangaraw kitahin forgiveness itaton mga sala kana Shem Ginoo. So nagibubuhatin ni Papas Day, papasting. Nangangadi kita Ginoo, nagitisyo ba kita repentance. So ini nga kumbaga ang Rosh Hashanah, ang Rosh Hashanah, diba? Ang Ginoo nag-judges nagkukanano. Ang Ginoo nag-judges ang buot ng kalibutan. Nga dat yung Kippur may daka pa chance. Kay at yung Kippur nga da naging sisilit dikrehit Ginoo kung ano't iya decision para imo, ano't iya bala ka imo, kung yan nga tuig mabubuhay ka pa ba or dere na ikakasal ka ba yan nga tuig or dere na magkakaanak ka ba yan nga tuig or dere na kung ano lang mga judgmented Ginoo magkakasakit kaya nga tuig or dere na o maging healthy kaya nga tuig or dere na. So nga dat yung Kippur that final sealing. Bagat ito siya na nga dagin susurat it mga judgmented Ginoo. Pero nga dat yung Kippur di dagin sisilit decree. Sang litit mga tao nagre-repeat God kay kung ano man ginsurat nga dahan kuan nga dan Rosh Hashanah ng Ginoo, ang judgment ng Ginoo. Kumbaga, ang judgment ng Ginoo nga dan Rosh Hashanah, Jewish New Year. Kung ano man judgment ng Ginoo parang kalibutan, ng parat imo haim kalugaringon, para tim pamilya, para tim loved ones, para tim relatives, kung ano pa man. May da judgment nga dat Rosh Hashanah. Batay ning gimbuhat last year. Yan na, pagka yung Kippur, may da ka pa final kumbaga chance, may da ka pa last chance nga bag-ohon nga kung talaga mag-repent ka talaga nga masway ini with Ginoo nga kaluoyan ka nga bag-ohon kay nga dayto insisil na it-decrete Ginoo it judgment para it imo bugos nga tuig. So kung anong judgment ang Ginoo ano niya gingkoy nga dahan Rosh Hashanah asyat mangyayari tim bugos nga tuig. So Ginoo kung masing Ginoo yan nga tuig asya natin mga parna sa ating livelihood so gadlat makakarawat na tanan so gadlat mainabuhay mo asya net maximum. Example Ginoo asya hasin Ginoo yan ang kuan yan ang maagi nga tuig itim bugos nga tuig itim kuan 100,000 maximum maximum nimo 150,000 tapos nakarawat na tuig kuan la 90,000 maximum ito niya. Kung may dapat yung gimbuot ng effort, batay kung tama ito mo behavior, tama ito mo kuwan, di makukuha ng maximum. Pero kung di rin nga, di kung ano ito mo kuwan. Pero, di ka na't maigbaw. So, dito, ang sukot, ang milagro, han mga Israelites, ang pagkuan, pag-travel had desyerto, nga, gingagay dan hera, so surrounded hera, han clouds of glory. So, anong gibubuhat? Eat, sleep, and live in the suka. Nga, take han lulab nga hin isrog. Isrog, baga niya type of lemon nga isrog. Shemini at Seret, and Simkat Torah. And Simkat Torah, siya niyan, Hashem give us one more day of Yom Tov, good day, to be close to Him before return to regular daily life. Asya niyan Simkat Torah.
Ang sigaptura siya din in kuan gihap. Kung di nasasayo pa siya niyan, ban repetition na daan pagtapusan di ba? I'm not sure. Pero asya niya, give the Yom Tov or good day. Anong gibubuhat? Dance and rejoice with the Torah. An bulanahan kuan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 8. Ani ka? 8 nga bulan. An Kodesh Hisban. Anon may dan Kodesh Hisban? Anong holiday? Waray. Asya light bulan nga waray holiday. An bulan ng Kisleb. Ani ka? Ika-8. Siyam. So, ang kasiyam, 9, 10, 11, 10. Ang kasiyam nga bulan ng Kodesh Kislev, ano it holiday? Kuan, Hanukkah. Nag-i-start iya Kislev, ginatatapos sa Tivet. Anong reason? 1 days old for the menorah, born miraculously for 8 days. E di ba nasing iyo ang panahonan mga kuan? Panahon ang Greek Empire, ang mga Maccabi, Yuda Maccabi. May daniya adto na pulo nga anak. Tas era na perdi ang Greek Empire, military superpower na perdi nera. Yan nakarugan mga kuang kasi mapiperdi naman hera. So anak tapos ang Holy Temple na katunira damo nera. Marang kita Greek ngan Roman Greek ngan Roman custom ngan kuan era tradition damo ang era Ginoo sa mga Greek Empire damo ang mga Ginoo era pansakob ngadtuhan Botanic Dash Holy Temple sa nita mapaper din era gin pang rubaan kuan ang mga oil kay ang menorah gagamitan in olive oil so may mga surod na nito nga gin panhugawan ning pangukay kailangan kasi kukuha nga to pure nga oil. So anera damo na nabilingan na oil pero an usala nga susudlanhin pat nga diriya kuan diriya mahugaw pure pahiya nga oil. Pero ato nga oil maglalas laon tahiya for 1 day pero miraculously naglast tiya for 8 days. Sanglit asya itong nga dathano ka may da 8 lamp candle o tinatawag na Hanukkah nga ginlalaytan kada adlaw usa hasta kuan matapos 8. So siya iton. An Kodesh Tebes ani kanapulo nga bulan an Kodesh Tebes month of Tebes or Tebet an Asarabi Tebet beforehand battle nga nagdestroy han Bet Hamikdash an kuan an mga kalaban ng enemy surrounded han Jerusalem. Asya ang babuhat nagpapasting. Tapos an ika-11 nga month an Kodesh Shebat. Tobi Shebat. Asya ni an New Year han mga puno. Rosh Hashanah for the trees. Kumbaga siya niyan kuan. Anong kadalasan yung bubuhat? Pagkaon mga fruit trees. Ang bulan, ika-12 ka bulan, ang bulan han Kodesh Adar. Anon celebration? Taanit Esther. Tapos ang Purim. So ang buhat ni Esther, ginyak na ni Mordecai nga kung pwede magkuan ang mga Jew magpasting kaupod niya. Ngan magpray. Ang babuhat past day. Tapos ang Purim. Haman wanted to destroy all the Jew, but miraculously the Jews were saved by Hashem through Mordecai and Queen Esther. Esther siya nasawahan hadi Ahasuerus. So ang kadang bubuhat red Megilat Esther, send Mishloach, manot food to friends, and matanot Evionim gifts for the poor. And eat a joyous Purim meal and get dressed up. So siya ni and matzah on Pesach. So, isa-serve naton ang
ang pagkuha ni Hashem aton taking out of Egyptian slavery to freedom on Pesach. So dere nakaon in hametz nga nakaon in matzah. So ano't holiday mitzvah. And mitzbahan counting the Omer. Nag-i-start inihan second night and Pesach natatapos 7 weeks later. So siya iton. So every night from the second night of Pesach to Bit Shabbos, we do the counting of Seperat or counting Ha-Omer. Dira kita nagka-count down but count up. At until nga mag-abutin 49 days. Tapos the day after that, the 15th day is Shabbos, when we celebrate Hashem giving us the Torah at Mount Sinai. During the 7 weeks in Seperat HaOmer, every night we count how many days and how many weeks have passed until we finally reach the 49th day, 7 weeks. So, ano't Omer? Kano iya kita tawag nga Seperat HaOmer? It Omer, kuan tiya, measurement hit, kabug-aton. So, it kuan, Omer, it the equivalent 4 pounds. So, siya hiya, ang kabug-aton, it Omer, it kada mo hit barley nga flour nga kuan talaga hiya nga flour finest, cleanest, top quality kay di ba it kuan it fresh barley kernels gin roast gin dried out tapos in a copper pipe tas the holes in it the barley was ground into a flour and sifted kung sasara 13 times nga gin sasara para makuha ang pinaka finest kumbaga pinaka puro nga top quality flour. Tapos asya nito usa ka kuan usa ka omer 4 pounds ito niya iya kabug-aton ito nga barley flour. So pagyapit to 49 days tas it ka 50 days Shabbat na. Korban omer gin dadarala ito Betamikdash only once a year. So dere gindadara it mga wheat, barley and other grains from the new harvest. Until it was brought with so a little bit every day. So right after han adlaw nga bumaya kita Egypt, we began counting the days until the Shabbat nga kung diin na siya itong pag-atagan Torah. Asya nagtudhaton nga Yetzat Mitzrayim an Exodus of Egypt nga nanmatan Torah or giving of Torah at nga milagro nga nahinabuhay Yetzat Mitzrayim Exodus of Mitzrayim took place para ang mga Jew should be able nga mag-reach makaabot ha Mount Sinai para karawaton ang Torah. So ano ka pa ito ang process para ma-complete ang process nga ma-receive ang Torah. So ini nga mga adlaw nga gin-count nga dahan Seferat HaOmer asya ning kukuan naton nga ano ka pa ito each day ano ka pa ito precious and valuable nga we should try to become a little bit better. So siya ni. So nga dan Rosh Hashanah Jewish New Year asya ni kung gindi-declare naton nga ang Ginoo siya it king. Kumbaga asya ni nga dan Rosh Hashanah the king is in the field. Kumbaga asya pinaka maupay nga adlaw magkuan mangaro hit Ginoo. Kaya masiranin niya aton. Nga nagaampo kita para tagaan kitan maupay nga tuig. Kaya nga dan Rosh Hashanah
Ginoo ginjudge siya bug-os nga kalibutan nga nagdi-decide ako at mahinabot kalibutan para aton sumurod nga tuig. So nagpipray kita nga Ginoo tagaan kita matamis nga tuig para aton, para at mga kag-anak, para at pamilya, para at mga sangkay, para natanan nga bini Israel. Nagangaro kita nga sana tuig nga mas mapahirani kita greater closeness nga mas mahalon pa naton Ginoo than the previous year. So kay ano nga ang bugos nga kalibutan ginjudge nga dan Rosh Hashanah or Joshua kay iton nga adlaw nga Rosh Hashanah asya iton nga adlaw kung diin hi Adam Harrison nga ni Hava hi Adam nga ni Eve ginjudge paran era pagkaunan forbidden fruit. So asya iton nahinabo nga ano ka pa ito? Adam nga ni Hava ginhimo on the first day of Tishrei. Asya ini an adlawhan Rosh Hashanah. Ang Ginoo nagyakan na era nga pwede nila kaunon na tanan nga natubo hagan Eden o Garden of Eden. Nga kung diin puno hindamo nga mga fruit trees. Pero dira allowed kumaon han prutas han puno nga natubo habot nga hahanggan Eden. May usa nga puno nga naiiba nga natubo ngadtuhan but nga ang Garden of Eden. Daits hadaat asya ni ang tree of knowledge. Kay kung kumaon hira, mamamatay hira. Asya ni instruction na ang Ginoo. So, ano lan usa nga mitzba nga ginkuang Ginoo nga ikikip nga para diri kaunon nadto. Didikipit era bagin sunod waray. Ano ra buhat? Few hours after hirahimo ng Ginoo, Adam Harrison, the first man nga ni Hava, Eve, hira naghimon siyahan nga first sin. Avera. Kay kumaon hira hampuno nga dere hira pwede kaunon. Kay nayan Ginoo nga oras nga kaunon niyo iton mamamatay kamo. So, aw na hinabo gimpatay baharan ni Hashem para niragin buhat waray. Ang Ginoo ginjudge hira with mercy. Iya gimpasagdan hira nga mabuhi ng gimpanish hira para ni nga mga bagay. Hashem said, just like Adam was judged on Rosh Hashanah, so will all the mankind be judged on this day every year. So kada tuig ito Rosh Hashanah, Judgment Day. The Holy Sound. So, ang shofar, gimbo blown on Rosh Hashanah. Asya itong message para bugos nga kalibutan nga asya ini Day of Judgment kada tuig. Ang shofar kukuha niya para i-wake up kita patong pagkakaturog para magtisyuba para anything nga gimbuhat naton nga sayop han previous year nga para mas mapaharan na kita Ginoo at maabot nga tuig liwat. Kung nakabati ang Ginoo han powerful nga shofar blast, an hunin shofar,
nag-change niya throne of strict judgment to throne of mercy. Kaya ano nga super blast ang judgment ng Ginoo from strict judgment nangad to ang throne of mercy. Kaya usa nga mga reason ang shofar nare-remind ng Ginoo an akedat yitzhak. Ano't na akedat yitzhak? Asya ito ano sa nga greatest things na ginhimo ni Abraham nga nan iya anak nga Yitzhak. Abraham ready na hiya para i-slaughter ang iya pinakamamahal nga anak nga ni Yitzhak liwat. Ready na hiya para at bubuhaton na iya't iya tatay. Kung asyat karuyagit Ginoo ereton bubuhaton hinwaray kuan akalooban maluwag ka kalooban kung asyat ka pagburutan Ginoo nga ighala di Yitzhak nga iya anak nga iya pinakamamahal bubuhaton. So agiton na akayda ang Hashem wants to judge us their descendants with mercy. Marong kita Ginoo diri nangangalim siyempre Ginoo gud tiya. Pero kung nagbublunganin shofar aton ginaasit Ginoo nga mag-focus on great deeds and aton forefathers Abraham and Yitzhak. So ano na hinabon akedat Yitzhak? Abraham nga ni Sarah from atang nga hinumduman nga ang ngaran original nga ngaran ni Abraham Abram. Ang original nga ngaran ni Sarah Sarai. After nga kuan gimbag-o hang Ginoon era ngaran. So ang Abraham nahimong Abraham, ang Sarai nahimo nga Sarah. Yan na Sarah childless siya for many years. Naging 100 years old na hikuan. 100 years old na hi Abraham nga ni Sarah 90 years old. Nanganak hikuan. Nanganak ano ka pa ito? Sarah nagnganak 90 years old na. Asyan pag-anak ang kanyitsak. Anay na boy niyan 89 years old na dadto hikuan, 89 years old tas 99 ni Abraham. Ang time niyan nga kuan nga gimpanin siyang Ginoo an Sodom and Gomorrah tas may dagap anghel nga nagdarahan mo pa nga mensahe nga Abraham by the next year kuan mabuburod. So asya to 90 years old nanganak na hikuan ni Sarah. 90 years old, isipan 90 years old wala posible Ginoo. Mga kuan did nga kuan nang Ginoo gusto't Ginoo wala imposible. Kay wala imposible ang Ginoo. Ang mga tao la kay limitado la kita kay mga kuan kita matter nga may da kalag. Sanit nakakuno kita Ginoo kay agad aton soul, itaton ni Shama. Itaton ni Shama composite tulo. Ni Shama roak ng nefesh. It nefesh asyat nag-attend at mga physical needs, pagkaon, mga pleasure, physical needs. Roak asyat ito yung emotions. It kuan naman ni Shama ada to nga ito mo brain. Imagine na kung ito mo brain para sa USB may capacity. Pero daw la katuig kaya itong masudlan ito mo utok. Within 3 years nga puno-punuan natin utok. Dere na pwede for new memory. Dere ka na mahihibaro. Tao patuloy nga nahihibaro, patuloy nga may mga bago nahihibaro. Tub nga bisan pa malalagis may lagap niya mahihibaroan nga bago. Pero di utok kaya lagi i-accept kay kay asya niya siya infinite part of infinite. Kaya ito niya nga soul, take ang ito't Ginoo. At Ginoo, infinite. Waray katapusan Ginoo. Sugad kapitat ni siya kaya ni siya may parte ito nga parte hit Ginoo. It Ginoo, infinite, eternal. Waray tinikangan, waray katapusan.
So asya iton, ngitat utok, kaya mag-handle hinda mo damon ng information bisan tutupatat kalagas, asya iton. So ano na hinabo? So, siyempre, pero nakadikadang nga wala ra magkakaanak, magkukuan na, tapos nagkaanak kiran, nga ra na ni Rana, Yitzhak. So, ang 37 years old na Yitzhak, edi 90 plus 37, so 127. So, 127 gap namatay si Sarah. Ano yan nanay? Kay pakabati ni Sarah nga nahinabo daw nga Abraham iya gindara Yitzhak ngadto ha Mount Moriah Mountain, Mount Moriah Har Moriah Har Mountain nga imo nga yo offer wala siguro kakayanin ni Sarah sanglit na matay hiya. So 127 years old na matay si Sarah. So asya ito, ano edad nga 37. Una-una 37 na edad ni Yitzhak. Baga makusog na hiya. Bisa nga nit ko, teenager makusog na. Pwede ka na umato. Pero 37 years old na hiya, kuan, gintes ti Abraham, nga dad-o na ni anak, and iya, kay nasaring man yung Ginoo, asing Ginoo, dadati mo anak, para mo nga offer, nasing ni Abraham, ino nga anak, kay daw man ni anak, he is Ismael, ngan hi Yitzhak, hi Ismael, anak ni Hagar, an Egyptian princess nga naging maid servant ni Sarah. Kasi nga, kaya nasing man yung Ginoo, dadati mo anak, ino nga anak, kuan ni Ismael or Yitzhak, kasing ginawa nimo pinakamamahal. Ino nga pinakamamahal? Ismael o kuan? Pinakamamahal. Pinakamamahal ni nanak? Ismael or Yitzhak? Kasi ang Ginoo, ang nag-uusahan ni mong anak. Sino nag-uusahan ng anak? Ismael or kuan? Yitzhak? Yitzhak. Ano mo son? Beloved son? Yitzhak. Kay ikuan, ano ka pa ito? Di ba, yayakan ko, determination ito usang kuan, ito pa yung Jewish, dahil nanay, diri adat tatay. Sanglit, it mga Arab, mga Muslim, tikang itarakan Ismael, kaya nera nanay, Egyptian princess, dira Jew, it mga Jew, kuan, tikang hit kan Abraham, Yitzhak ngan, Israel or Jacob. Kay tika nga Jacob nahimo niya ngaran nga Israel. Yitzhak lan waray nagbagon ngaran ano. Umbot kay kaano. Kay Abraham nahimong Abraham. Asan medan ni anak Yitzhak ngan hi Ismael. Tapos kuan naman ni Jacob medan niya anak Esau ngan hi kuan. Yitzhak medan niya anak Esau nga ni Yitzhak. Esau nga ni ang anak ni Isaac, Esau nga ni Jacob. Sa Jacob niya nga ran nahimo nga Israel. So siya nadto ano? Ikuan Ginoo ginyak na ni Abraham nga para i-test ang pagmamahal ni Abraham han Ginoo. Sangat iya ginyak na ni Abraham in a dream nga dadon hi Yitzhak nga himuon nga halad. Without hesitation or argument, Abraham nagmatay aga-aga pa bumuhat para patayon ti iya kalugaringon nga anak parahan command ng Ginoo ngadtuhan igbawhan Har Hamoreya or Mount Moriah nga kung diin adto nga Mount Moriah centuries later asya tong gintindugan han Bet HaMikdash and Holy Temple Jerusalem. So adto ano Abraham nga ni Yitzhak nagpakyan adto Yitzhak kaniya tatay niya father may dan naton kuan wood tapos
may naton wood ngan fire, pero waray naton kuan, waray naton lamp for offering. Nasa nga Abraham kan ni anak kan on the way na Herat ti pasaka nga tuhan Mount Moriah nga it ginuot magbibiling hithalad. And daradaran ni Abraham ang kalayo, mundo kalwong, tapos san kutsilyo. Ikuan naman ni sa kaniya daradara ang panggatong, ang sungo, kahoy, wood. Sa kanherang nga to igbaw. Siya na to, nakato na raibaw, pero nag-set up na ramesbeyak, altar. Pagkatapos, arrange na wood, tapos ang mga kuan, pagkuan mga bato nga kung di na ito tigdan. Tapos si Yitzhak willingly allowed himself to be brought as a korban. Wala nga niya magreklamo niya tatay. So, and i-slaughter na ni Abraham ni anak, iya na kukanon na ritual slaughtering ni anak. Kaya naman ginbound, ibig sabihin iya ninigtan na ni anak. Kasi Yitzhak naman wala magreklamo. Kung direlera mga righteous nga tao, nagreklamo na ito ba yung giinupodem nga to igbaw, imo mula akong halad. Maghahalad kita, makato kita igbawit bukid, tapos maghahalad kita Ginoo, pero waray na darang nga halad, sumaraw na higitsak nga ihiyatihimon nga halad niya tatay. Pero waray ako muntra. So, asya to, i-slaughter noon ta ni Abraham ni anak nga Yitzhak. Tapos may anghel nga nagpakita, nagimpas tapi Abraham. Nasing Abraham. Asya to, nasa ring an angel nga, padarang Ginoo nga. Iyat nagkukan witness nga Abraham, God-fearing man. Pagkatapos adto, nagkuhan ang Ginoo, nagpatarahin in sheep, lalaking lamp nga an sungay nakadtuhan kuan banwa na naguot. Sanglit adto yang nga sungay han ram, asya to nga super nga ginpapatunog gin bublo it super blast. Ginre-remind ito about han akayda nga nahinabo nga asya to nga ito nga para siya ito ang ram nga ginhalad ni Abraham nga ni Yitzhak. Pero ang original adto Yitzhak. Gitites ang Ginoo Abraham kung gaano ni Abraham kamahal ang Ginoo, gaano ya ka faithful, gaano ya ka God fearing. Tapos nga to na nabitis ang Ginoo nga God fearing man talaga hikuan ko. Asya tong pinaka last nga test napulong nga test nga umagyang pa nga kuan ang Ginoo kan Abraham ang pinaka makuri asya to, pero nasulbaran lagyap niya ng tanan. Na kuan niya sumunod niya, consistent niya. So siya iton nga gimboblo siya para ro siya na kay nangangaraw kita kana Shem nga tagaan kita mo-open nga tuig para han great merit han Akedat Yitzhak. Ang Akedat Yitzhak na nahinabo ito 3,700 years ago. So siya ito nga may mga kuan nga give up their lives for the sake of Hashem. In that, we, the descendants of Aaron, suck as to have a good year. So may da klase nga paghuyop nga sound it shofar. May tinatawag na tekiya, long blast. Woo! Paghuyop it shofar, long blast. Tapos may daliwat shivarim, 3 short sounds. Woo! Tapos ang teruwa, 9 very short blast. Tapos ang upat nga klase nga shofar sounds, tekiya, long blast, shivarim, 3 short sounds, teruwa, 9 very short blast ng shivarim or teruwa, a combination of shivarim ng teruwa. 3 short blast followed by 9 very short sound. So siya iton. So ang Rosh Hashanah, ang mo sa prayer,
includes tulo nga special nga section. And Malkeyot, kingship, Zekronot, remembrance, ngan Shopar. Each section may dani napulong nga pisukim taken from Torah, Nevi'im ngan Ketubim. And Malkeyot, ginyaya ko na nun napulong nga pisukim nga nagdi-describe kana Shem nga hiya ithadi ngan master hit bugos nga kalibutan. And Zekronot, may yayakan napulong nga pisukim nga nagyayakan talk about how Hashem remembers everything that we've done and has mercy on us. Tasan Shoparot, 10 na pisukim nga nagdi-describe ang Shopar nga ginhuhuyop nga mga pisukim will bring the great merit of Akedat Yitzhak before Hashem. Ano siya nan anay nabungad to akuan Mount Moriah Mountain. So asya ito. So anong pinaka-holiest day tuighan mga Israelites? Ano? Yom Kippur. Yom Kippur, day of fasting, day of repentance ito niya. No eating, no drinking, hindi rin pwede magtrabaho. Sugad pares gapit Shabbat. Nga dat Yom Kippur, hindi rin pwede magtrabaho. Hindi rin pwede kumaon. Hindi rin pwede mag-computer o makigistorya. Ano ka pa ito? Barakas. Hindi rin pwede makigistorya a cellphone. Hindi rin pwede makapag-shopping. Ngan ano ka pa ito? Ngan ito niya para lahit adlaw hit pagampo. Ngan ito nga adlaw asya iton nga nagko-confess kita at mga sala, nagre-repent kita, ngan nangangaro ko itahin pasaylo, nangangaro ko tang forgiveness ti kangit Ginoo. Asya ito pinaka-holy. Asya ito nga kailangan itong holy, kailangan itong adlaw nga maging holy kita ngan mas maging close hit Ginoo. Kung Yom Kippur mapatak nga dahit Shabbat, nagpapasting lagi ha, pero waray kiddush ngan hala or cholent nga dahit na Shabbat. If any other fast day comes out on Shabbat, we put the fast until Sunday. Kumbaga ginuusog ito na fasting kung dire Yom Kippur. Pero kung Yom Kippur nga nit kumuan pumatak nga det Shabbat, asya ito nagpapaslagi. Kay nga dat Yom Kippur, we are like angels. How is that? Kay like angels, Yom Kippur, like angels, we don't eat or drink. It mga angels, diri na kaon nga nainom. Like angels, we don't wash ourselves, di kita nakarigo. We do not put oils or creams on our bodies. Hindi man nag-a-apply. Tapos, like angels, we don't wear leather shoes or do any kind of work. Kanan hayop man ito leather shoes. Leather shoes. However, Yom Kippur, nangangaro kitang pasaylot Ginoo nga nagbubuhat kitahin proper nga repentance. Ngan Ginoo kung by the mercy of God pasaylok tat mga sala so that
pagkakaon nato ning diri kosher, diri nat pag o-observehin Shabbat properly. Pero kung nakasalakitan mga tao, for example, by hitting or embarrassing, kailangan natin apologize or mangaron pa sa iloanay ha era. Then after, pwede na kita mangaron pa sa ilo ha Ginoo. So after ito, kuwan na Simka. So far, na-discuss na natin ang Pesach, Shavuot, Rosh Hashanah, ngayong Kippur. Ang na sasalin, Sukkot, the Yom Tov Simka. Ano kintatawag Sukkot, the time of our joy. Kaya ano ang Sukkot, time of joy? As ito na holiday in full of mitzvot or mitzvah in plural. May the mitzvah yung pagkaog nga dat sa kubit suka, mitzvahan lolab ngan isrob, ngan since it comes after Yom Kippur, we feel that our sins have been washed away and forgiven. When that happens, we are happy to be really close to Him. So, normally, Shemini at Seret ngan Simchat Torah, you celebrate on the same day. Ano ba Simchat Torah? Simchat Torah, siya itut adlaw, is the day after Shemini at Seret, nga kung di natatapos kita pagbasahan bugos nga Torah. So, matapos naman natin entire Torah, ano siya ito? Si celebrate it kuan. It Simchat Torah. Back to Sukkot. So, meet Mr. Anonymous. Out of more than 500,000 nga babae nga nga dahan Exodus of Egypt, usa lang nga babae nga ang tatay kuan Egyptian nga nga bata ang ngaran niya ay Shlomit Bat Debri. So, ang ngaranan iton nga bata, iton nga ang ngaranan nanay iton na bata nga niya tata Egyptian is Shlomit Bat Debri. From the ito na Shlomit Bat Debri, tikang ito niya ang tribe of Dan or Shevet Dan. Aniya tatay Egyptian. Ano bang gimbuhatin ni nga Mr. Anonymous nga maraot? Aniya gimbuhat blasphemy. Iya ging course ang Ginoo. Nga Mr. Anonymous decided nga since nga ani nanay tika nga Shevet Dan, he would put a peace tent there and live with them. Pero an mga tawo nga tika nga Shevet Dam, tribe of Dan, nadire ra kay nasa nga diri pwede kay na according ang Torah, ang Ginoo, Torah Moshe, ang five books of Moshe, nga imo tribe nakadepende hit tribe it imo tatay. Pero ini nga anak ni Shlomit Bat Debre, anya tatay kay Egyptian. Kay na according to han mga kuan sages nga ni Shlomit Bat Debre, kuan niya to katib nga
nga Hebrew, Israelites. Asya nga, it mga kababayinan, ano ka pa iton, mga kababayinan, dere pwede makiginistoryahan it mga ibang nga mga kalalakinan. Kay dere kita maaram kung ano arat hunahuna it mga kalalakinan. Ngan dere proper hit para usang nga inasawan makiginistoryahan hit kuan ibang nga lalaki. Ini nga ikuan Shlomit Batdibre nakiginistoryahon laba hunahuna han Egyptian nga bahin karuyag ako niya kasi nakiginistoryahon hiya akon. So ana hinabo iyag ginrape niya usang nga Egyptian. Sanglit ano ka pa iton may duhang kuan Israelites nga nagdidebate kay an bugto ni Shlomit Batdibre nagdidebatehan iya asawang Israelite. Asa nga Israelite nga usa, dira ko ton asawa. Asawa na ito niya at Egyptian. Pero iya to asawa previously. Taka nagbuhat man yan linorong. Asa to diri pwede kang magkikig mag grit kat iba nga kalalaki na inasawang ka kay improper iton. Di ka pwede makiginistorya dapat minimal la kung makiginistorya ka nga di rin na makiginistorya ka damo-damo pat iyaw-yaw. Maghahatag iton impression. Una-una it babae nga lalaki opposite sign nga sanglit dira tuod nga may mga sinasabi na platonic love. Ano ba ibig sabihin platonic love? Platonic love nagpauso itong mga Greek. Ibig sabihin nito nga friendly love. Love about it. Kung example, may dalim sangkay, titnimuya sangkay, platonic love tawag itong. Pero, diri itong tuod, kabalik tayo tuod Torah, waray platonic love. Basta nga ni opposite sign, attracts, parasit magnet, positive nga negative, mag-a-attract talaga iton. Nga, imagine na laha, kung usa kang lalaki, tapos, example, sumakay ka ng aeroplano, katas nagkasa ng aeroplano, tas duwala ka nakasurvive, ngadto ha island, ngadto ka mo ha island, pag mataniw, nakato na ka mo island, ay nakaupod, pinakamaraksot nga babae, bugos nga kalibutan. Nga, kung to normal lang nga sitwasyon, di ka gud magagad. Iya, grabe ka. Raksutin nga, babae. Maybe after 1 week, 2 weeks, 3 weeks, maruruyag ka na nga babae nga maraksutin duro. Sugad man it kuan. Sugad man it babae kay bisan nga it mga babae yan na diri nga duwala ka mga island, dami na it mga maghusay nga mga babae, mga asawa magraksutin duro. Sanglit diri tong tuod na mga platonic love nga friends, dere to kay opposite sign attracts. Kung lalaki ka, ma-attract ka babae ma-attract ka lalaki. Sanglit, kung inasawang ka, di ka pwede makiginistorya ng mga kalalakinan nga kuwan. Bisan pa nga ninimito relatives, di ka pwede makiginistorya yung patakala. O nga ibang nga tao, magkuwang kalahin, necessary la. Example, kung masakay ka, after ito, di ka makiginistorya kung ano-ano. Bahala ka nala signon nga suplada ka or ano ka kaya siya ito tama siya gusto Ginoo. Mga lalaki gihap makigistorya ka la kung ano it minimum requirements. So puminim ka trabaho, istorya ka la kung ano kailangan. Napasa mo na ang documents, waray pa ma'am. Waray na nga damo nga arte. Waray pa nga, kumain ka kakulop, kumain ka so din, ano yung buhat ka kulop, na dapat. So asya ni Shlomit Batdibre, so ganin niya. Tukatib nga babae nga ay nasawan. Nga nakadtuhan panahonan Egypt slavery ang mga Hebrew slave ngadto. Sanglitan Egyptian asing Egyptian nga kastoryan ng Shlomit Batdibre ay may gusto niya makigasawa akon for one day. Ay ano may himot asawa
slave laban iti asawa. So ni ginrape ni Shlomit Bat-Dibri. Hanglit an bugto nga lalaki ni Shlomit nagigdebatehan iya previous nga asawa nga Israel. Nasa Israelite, hindi ko na't asawa. Kaya siya normally kasi, babae nga naglorong, gigit, gindi-divorce. Gindi-divorce, basta nakipag, kung inasawang kang babae, minimum, gindi-divorce na. Siya itong, di rin kay asawa mo ito, di rin ko asawa. Asawa mo ito, di rin ko asawa. Ang debate ito niya. Ang debate. So, siya ito na hinabo. Yan na, ining anonymous nga Mr. Anonymous nga tikang nga ani nanay Shlomit Bat-Dibri dumako na niya ngan karuyag niya magputapin usang nga tent pero an usang lalaki nga tikang nga Shebet Dan tribe of Dan gimpaho nung hiya nagkunera they got into a fight argument katapos and fight broke out ngan an whole nga crowdhan Danites kumadto nga kung ano't nahihinabo kay no an anak ni Shlomit Bat-Dibri ngan adto nga usa nga Danites nagdidebate nasa ring nahi ergin pakianan ni Mr. Anonymous. Mr. Anonymous sa siya niyan anak ni Kuan Shlomit Bat-Dibri nga aniya tatay Egyptian na saring nahira nga out kareg nim nga pero kareg nim mag-move in nga dit amon camp nag-explain ni Mr. Anonymous nga since tiya tatay ay tiya nanay Shlomit Bat-Dibri ti ka nga Shebet Dan tribe of Dan so iya nga anak itiya nanay ato gapiya magbibilong nga to hit Shebet Dan pero nagyakanan mga Danites nga to live here para umukoy ka nga ni kailangan tikang kahit Shebet Dan kay ang Ginoo nag-command nga each Shebet each tribe live together o tikang ka tribe of Dan dito ka tribe of Asher dito ka tribe of Gad dito ka tribe of Judah dito ka tribe of Benjamin nga to ka so kung ano kung tribe ato ka so each Shebet under its own flag yung makanira nga di ka Danite kay ano itim tatay Egyptian kay it Shebet it tribe it usang nga kuan usang nga ano ka pa Israelite itiya tribe nakadepende kung inot iya tatay dire kung inot iya nanay so pagiging kuan Levites di ka pwede magiging Levites kung tikang tribe hit iba nga tribe of Reuben tribe of Simeon tribe of Judah di ka pwede nga to tribe of Asher tribe of Dan tribe of Gad tribe of Naphtali kung diri ka nga ni tribe tikang hit tribe ni Levi itim tatay diri ka nga ni tikang hit tribe ni Levi di ka magiging Levites so asya na to ano so nahinabo ang mga Danites wari sumigi nga didto magtindog han tent adto hiya nga kuan anak ni Egyptian aniya tatay kay Egyptian man so hinot tama so ini nga Mr. Anonymous na anak Egyptian or an people handan so ano na naging bubuhat kung may danir argument overhan kuan overhin Torah law ano nang bubuhat ng kadalasan mga tao nakadtura ha Jewish court or bit din so kung diri kuan settlehan bit din makainhira nakaturahan bit din ni Moshe Rabbeinu himself kay after it kung Moshe Rabbeinu diri na nga ni arami Moshe Rabbeinu it answer makatuyat Ginoo mismo ha Ginoo mismo ya magpapakiana so Moshe nga kaupo niya bit din namati about on both side adto nga case
and side han danites han tawan mga danites nga iragin presenta nila mga argumento and kay ano nga na feel nila nga diri pwede nga to mag-move in at tuya Mr. Anonymous nga anak aniya tatay anakin aniya tatay Egyptian nga nanside an Mr. Anonymous nga nag-argue nga may daya every right to move in kaya niya nanay tikanghan shibit dan o hino nagdawgang kaso himoshe ngan bit din nagrolled nga ang mga Danites were right. So, Mr. Anonymous kuan hiya was so upset nga naperdiyahan iya case. So, han pagbayan niya when he left the court, iya publicly gin curse ang Ginoo. Gin curse ang Ginoo, iya gin blasphemy ba? Kasi nga iya ba gin damo nga yaw-yaw nga marawt about Ginoo. Tas after all, imo siya niya gingamit para hadto nga kuan, iya lamang ginsunod kung anon kuan, nakasuratan torahang Ginoo. So damon mga tawo nakabati han kay publicly lagi. Paggawas na iyahan Jewish court adto nga Mr. Anonymous kuan iya damon niya yaw-yaw nga maraot about ang turahang Ginoo, about ang Ginoo, so blasphemy. So, ang mga witnesses ang nakabatihan gininaw-yawan ni Mr. Anonymous about niya gimbuwat nga terrible nga bagay. Ira ni gindarahiya ngadto kan Moshe para may baroan kung ano't bubuhaton para iya. Moshe diriya maaram. Moshe didn't know. So iya gin-orderan him Mekalel nga amo nag-coursehan Ginoo. So ang ngaran hini nga kuan Mr. Anonymous gay him Mekalel. So mapapansin nato na niya ngaran waray pa ni ihahatag. Di ba ni nagpag-argument pala yan and people and down Mr. Anonymous la na hiya. Pero han nagkuan na hiya yung naging blasphemy ang Ginoo waray na rason para i-hidden iya identity kay marawt nga duro niya gimbuhat sang gimpangalanan na hiya so niya ngaran Himikalil. So iya ging course ang Ginoo so gin kadto iya presuhan ngan until nga hiya Shem magyakang kung ano't bubuhaton na iya ngan hiya Shem nagyakang ka Moshe nga itbubuhaton kan Mikalel death should be put to death. So asa na gimbuhat. So a few Torah laws ang punishment parahan pagpatin usa nga tawo nga lalaki, babayi, bata punishment death penalty. Someone nga nagdamage or nagpatin usa nga hayop must pay for the damage. A person nga nag-damage parahan someone else's property must pay for these damages. Someone who injures another person has to pay for the injury. For example, when a biker hits someone and breaks his leg, the biker has to pay his victim for the injury. Pero, depende kung gaano kahalaga. So, hindi determine ni nga damages kung depende kung ano kuan it tawo kung ano tiya baka kumbaga intrinsic value. Example kuan hiya law student. So example law student hiya. Tapos ano ka pa ito na nabuta hiya. O mas mapay siguro kung surgeon nag-oopera hiya. So mag-iba it value hit kuan para hit injury hit matahit usa nga surgeon nganit matahit usa nga kuan example garbage man kay garbage man dira duro na focus kay mas magdag ko manit mga siot
mga hugaw, garbage. Pero surgeon, kailangan kitaon niya mo bet iya ginoperahan kay bayang iba't iya magunting, makat. So magibat equivalent. So depende kung ano kuan iton hiya. Kung hinot na tawo, ano tiyaging kuan. Sampol kung namahiya kahin tawo, nag-embarrass ang tawo, iba it disgrace it usa nga beggar, ngan usa nga prominent nga sampol prominent nga businessman. So imo gin pakaaluhan ano sa nga businessman ngan ano sa nga beggar. So ang damages mag-iba. Ay ano pa makukuan nga ano ka pa ito disgrace it usa nga beggar nga haros nga dito nalaya nag-ukuyha kuan kakalsadahan. Ini nga businessman iya yung kuan nga niya ano ka pa ito niya dignity nga sugad din niya iya establish pero katog niya establish tas so ito. So mas dako magibat damages depende kung hinoy tawo nga kung ano tiya profession, ano tiya gamit it iya example kung ano na injury. Yung example usa nga makarat nga writer. Oh. Tapos ito sa nga singer na injure nimo tira mga kamot. O magibat tira balyo kay ito sa nga writer ring gagamit niya iya kamot it usa singer makagkanta pa iya. Hindi maapektuhan kung oray niya kamot. Pero atong nga writer dako impact an injury niya kamot kay dinhi maka surat. So siya iton no bleeding. So ang pag-penalty han paghihitin usa nga parents on purpose and making them bleed is death. So kung pasakitan mo nga ni iti mo kag anak on purpose nga napadugo na nadugan hira it kuan it penalty death penalty. Bisan pait na bleeding kuan la only made a black and blue mark or a bruise, the penalty is death. Bisan pa black ayan latim nanay or tatay itim gimbuhat bleeding na ito kaya ito na sakob internal bleeding. Nakita ka nga siya nagbabiolate kaya nagpupundok nga dat dugo. So bleeding lagyap iton. So asya ito nga mga doctors nurse and this don't do any kind of medical procedure ha kuan era mga parents that will cause them to bleed unless it is an emergency and there's no one else to do it. So asyeton. Asyeton natatapos it aton kuan para shot imor about it na Mikael nga nagblaspheme Ginoo nga put it to death kaya siya penalty iya kaya iya blasphemy an Ginoo iya ging course ang Ginoo. Yan balik kita itong kuwan labi na siya ng mga Mayo halos mga damo nga Pilipino nang celebrated mga patron iton nga patron foolishness iton kay wala iton suguhit Ginoo wala iton religious kuan importance abudat sara iton service in idol worship iton dire iton abudat Hashem service of Hashem kay ano huna bisan pa yana actual niyo ipakanan ni usang nga tawo patron ano ano sa patron kay pista yan na ni Roque pista yan na ni Isidro pista yan na hit kung ano-ano nga mga ngaran ni tawo tas papakayan nim ano ba't background nito nga tawo nga iyugin si celebrate maro nga kuan ito biography iton nga tawo nga iyugin sasamba ito iyugin si celebrate ano nga background ito wala makakabaton kaya ano iton nga era celebration era la itong nasundanan era mga kuan kapuy-apuyan nasundan natin era mga kapuy-apuyan nga kung diin era mga kapuy-apuyan
nasundan lagi batayhan mga instructionhan mga ministro, tasan mga ministro, instructionhan mga kapadian. So, kung aton hunahunaan it mga Pilipino, mga palunon, mga Litinyo sa Marnon, kita nga mga kuan, Litinon nga mga waray-waray, dira kita mga kuan, dira kita mga tao nga diri natot Ginoo. It problema la aton kulang kita hin impormasyon, knowledge at gimbubuhat. Sanglit mga tao nga nagbubuhat it na mga idol worship, nagsasamba it mga rebulto nga bato nga kahoy or mga picture it mga patay nga tao, mga sinatawag nila nga kuan, quotation, mga saint, santa, santo, o JC Penny, or ano, iralato na sundan ira mga kapuy-apuyan. Pero kung papakayanin kung ano it na biography iton nga iragin ko kan kanurag celebrate, di rito maharam anot nationality iton nga tawo, tikang ito niya diin, kaya ano tiya naging santa o santa. Tapos kung aton iisipon, hinabat nagde-declare, nag-a-announce nga it usang nga tawo santo or santa, di ba't Vatican? Nga kung di ba siya sentro hit kuan? Asyat sentro hit mga Kristiyano ngan mga Roman Catholic. Di ba it Vatican nga kung di nato ito na ako it kuan? It Pope, it leader hit Abudat Sara, idol worship. Kita hat it bugos nga building hit Vatican. Kikang it igbaw nga tot atop tubtubit ubos puro damot mga rebulto. Hira it pinaka main nga nagkukuanhin Abudat Sara, idol worship. Kay ano ba itsahan nga first commandment at Ginoo? Di ba nasin Ginoo nga no one beside him nga dahan asereta de brot ang 10 commandments ang Ginoo ano ang first commandment nasin Ginoo usalahiya. No one beside him nga nadiri at mga idol worship nga or graven images nga ginhimuhit kamot it tawo or natanan nga mga kuan mga about it mga images it nga tut halangit, tabusit langit, atuna, dagat, whatever, mga rebulto. Kay no one beside him. No one beside him. Ibig sabihin, waray na ikaduha iya. Sulo lahiya. Kay Ginoo hiya. Di riya nakakapoy. Ngan jealous gad hiya. Jealous gad hiya. Jealous gad hiya. Sanglit na di riyat na mga kuwan. Sa mga tao nga nagkukuan na Abudat Sara idol worship, bagahin mga hayop. Kaya no, it mga hayop, di rin maramira kung ano tiragin bubuhat kung tama or sayop. Iragin ihimo based on instinct. Sanglit mga suditon, nagsusunod mga kapayapan based on instinct. Hindi man nila maaram. Kung ano nasundan na siya, susundon. Gindakuan na siya, susundon. Pero di ka magpapayan na kaya ano. Diba? Nganit mga nagkukunit Abudat Sara, idol worship, Ginoo dere na interesado era. Kaya ano, kay baga na hiraim patay. Kaya ano patay? It patay, dere maaram, waray kamuang-muang, hit nangyayari, hit kalibutan. Kay patay na hira. Kaya no sugad. Kaya no asyas iyakan ng Ginoo. Kay kita na ulit tawo, kung maaram hiya, it na hinabot kalibutan, hunaw na, itong nakahoy, nakadutong nga itong septic tank. Kasi na septic tank, nga ang kahoy, nga iya ginhugasan kay damon lamire, hugaw, iya ginkuan, hugasan kay maupay nga kahoy, pero nakatun sa kumong septic tank. Tapos ginhugasan, tasing darang atun sa kubang balay, tapos ano ka pa iton, gin chisel, gin tigib hasta nga puro mahin tawo, pagkatapos pipinturahan, tapos kung ano babaduan pa himo ang pambado, pagkatapos kakadat himuan altar, pagkatapos asya mahihimo na ra nga Ginoo. Yan na nakalimtan na niyang process kung tikang itdiin itong nga kahoy nga iya sinamba-samba. Ani maram yan ha, asya nito iya Ginoo, asya nito iya representation. Nga para makakunikit Ginoo. Diri tuod. Kahit Ginoo diri kailangan intermediary. Diri niya kailangan bagan checkpoint nga baga na eskwela ka magi ka net guardhouse.
nga kung di ka nga ni umagat guardians, di ka makakasakupit eskwelahan, nga di ka makaagi nga ni kang JCP ni Jesus Christ, diri ka mga tut Ginoo. Kung di ka nga ni, kung para Muslim naman, diri ka makakaagi nga tut Ginoo kung diri ka matod kang Muhammad. Kung Mormons naman, di ka mangatot Ginoo kung di ka natod kang John Smith. Kung Iglesia ni Cristo naman, di ka matod kung di ka matod kang Manalo. Kung mga kuan naman dating daan, di ka matod kung di ka natod kang Brother Eli Soriano. Kung kuan naman, damo kang Kibuloy, di ka matod, di ka mangatot Ginoo. Foolishness iton. Foolishness iton. Diri itong tuod, white mga gamit. Kahit Ginoo, di ba, marang kita Ginoo. Kita na tarang kita marang Ginoo nga Ginoo. It Ginoo first and the last. Kaya no first and the last? Ano ba it concept iton nga it Ginoo alpha and omega? Kumbaga ha Greek, hiyat siyahan ngan hiyat katapusan. Kaya no kasugad? Kay alpha means first, hiyat siyahan, kay waray niyat tinikangan, waray nag-create iya, kay hiya it creator. Ngan last, omega hiya, kay no hiya, kuan, last, kay waray masunod da iya, waray diri mga nganak, waray may masaliwan na iya, waray maikadwa iya, kay hiya, it last. Diri parehas it nasingit mga prophet, mga nibiim nga it Ginoo diri kuan, diri sana ba man, diri ya man made of blood and flesh, diri ya mortal. Sana ba woman, Ginoo diri sana ba woman, nga diri ya made of blood, man of blood, diri ya man of blood and flesh, diri ya tawo nga kuan ginhimo it dugo nga ni kuan unod. Kahiyat Ginoo. Hunahunaan naton kung pero yan at mga sinasayan kung ini tatagaan ko lang mo example para mahibaruan niyo nga foolishness iton nga mga santo-santa, mga saint, mga kung ano nga foolishness iton. Kaya ano, iyayakan ko kayo. Hunahuna, pero kada mo yan at mga saints, singo naton 100, 200, kada tuig, every 2 years, or 3 years, 5 years, or singa naton every 10 years, or every 5 years, may daging de-declare nga santo it usa nga it kuan, it Vatican, it ano ka pa ito, it pinaka main source it abudat sara, it idol worship. Kada tuig may daniragin de-declare nga kuan, nga ano ka pa iton, saint. So maabot it time nga it mga rebulto damo ang kaklase, maabot 9,000, 2,000, 3,000 nga halos kada kuan na grupo may mga kalugaring unahira nga hero. Ay takon siya takon hero, siya takon santo. Dire mas mo pinangak santo kay sugadin niya siya niya gimbuwat siya ninti. Klase mga patayton nga mga tao nga iniistoryahan naton, mga patayton nga tao. Iyo ginihimo nga mga hero. Di nga ni ka mo maaram ito mga mga biography. Kung ano ito, maaram kita nga yakan ni King Solomon nga waray bisan hinong nga tao nga ni nga waray sala. Waray tao nga waray sala. Depende la kung ano degree. Depende la kung ano degree hit sala. Itim violation itim sala. Kung ano degree hit sins itim imugim buhat. May da minsan grabe itim nahimo para una parasit kan Hitler, di ba? Giging pamatay pero nga million of Jews. So din iba-iba mga sala tas usang nga murder nga nagpatay na sa nga tao, mag-iba ito tira degree. Di mo parasit era punishment ha kuan. Impyerno. Siya ito gingo ko ang kung namimiling ka mo kung hinot pinaka may maupay nga biography. Bisan di rin man ini pwede iya pero kalang Ginoo it Ginoo. Kaya it Ginoo damot libro. Torah, 5 books of Moses. Tubtob nga dahan na anong tawag ito? Nibiim
ngan mga ketubim, scriptures, 25 books, Hebrew Bible, tikang hit Bereshit, tikang hit Genesis, tubtubit katapusan. Natanan nito istorya about it Ginoo, kung ano't pamaagit Ginoo, about it Ginoo, ano't mga iya gusto, ano't iya dira gusto, ano't iya gimbubuhat it mga mga nasunod da iya, ano't gimbubuhat it diri nasunod da iya, ano't yung mga punishment, papaano iya merciful, papaano iya nagja-judge. Iya it pinakadamo nga kuan. Kumbaga biography. Hiyat mas may klaro nga biography. Pero imbes nga kita kuan mas pipili naton it mga patay nga tawo nga di kita maaram kung ano nga ni kuan ito nira. Mga merit angay ba talaga hera? Angay ba talaga hera maging himuon nga saint nga mga santo-santa ganon? Nga di nga kita maaram kung tat merit nga maaram kita at nagdedeklara eret kuan batikan nga kung diin it batikan asya nangungundahan nga tinikangan it abudat sara it idol worship. Kita tira mga kuan sa kubit Vatican da kung nga building igboit building mga rebulto sa kubit mga building da kung mga rebulto. Ano naiisip naton? Ngan kita hiragap ito nagpasimula nga it na Yeshua. It Yeshua common ni may kuan mga Israelites. Ito nga JCP ito nga iyayakan nga kuan Greek name nga Jesus Christ kay and first nga nag-translate Hebrew Bible ang mga kuan ma'am panahon ni Antiochus siya ito na yung Jesus Christ mga kuan anak hiyat Ginoo kaya nagsalbaran kuan mga sala binuwa iton foolishness hunahunaan niyo tatagaan ko kamo ng example da mga example tagiyakan na iyo yayakan ko lahat mga example iyo nga never to gimbubuhat at Ginoo nga mag-aanak kiyahin tawo para magsalbaret kalibutan kay agit karautan it mga tawo. Una, ang panahon ni Noah bugos nga kalibutan maraut-rautan, wicked induro, nakikig-asawa na hirat ka same-sex marriage, minsan nakikig-asawa na hirahin hinhayop, ang mga hayop gihap, nagaak na hira, diri nira normal tendency, diri naghihap, diri naghihap tama, sugadan rooster, nakikigkuha na nga dang peacock, sugadan horse, nakikigkuha na nga dang cow, kumbaga ang mga hayop ang mga hayop gihap, mga wicked na gihap, anera normal nga instinct, iba-ibahan na, di rin na natural, maraot ng duro patin mga hayop, patin mga tao, ng panahon, hinowak lang nga na niya pamilya, hinowak lang nga ni, kaya kung di rin lang nowak, patin niya pamilya, di rin good ko, hinowak lang medyo tuhay, nga ang Ginoo, may the grace sa iya. It grace, mga grace, bagat sugad ba ito nga, kuan, ano ka pa iton, tao ka. Example, Ginoo makagarawm king. Tapos ikaw kuang kala garbage man. Tas tatagaan ka na attention at Ginoo. So hiton nga king ka, ikaw pinakamakapangyarihan na buong mundo tapos iti mo mata naka kuan ha. Asya doon sing find favor in the eyes of God. So na ito grace itawag iton. Ay kung pinakakuang ka, ba't magkukuha na mo kung pwede nga papansin nun. Kumbaga, it importance, gutay hindoro para pansin nun usang nga makagarahom. Asya, to grace. So, we found favor in the eyes of God. Grace, hinowak. Yan ha, yung paghimo yung kuan. Kita, 120 years. Ang mga tao di rin nato da iya. So, ang gibuhat ang Ginoo, natural phenomenon kay kuan, nature, instrument of God ito. So, iya yung paurahan, pati ang abyss, ang mga deep abyss, ang mga higlarong nga mga kuan pinanggagalingan ng tubig, larumit dagat, iya yung buksan ng foundation, kalibutan. Maram kita, ngayit kalibutan, crust, mantle, outer core, inner core, nganit pinakabut nga core, outer core, nga inner core, millions of degrees at kapaso. Mapasok-pasuan ng duro. Sang natan mga nag-try nga maghimuhin
bor tikang iragin drill ang pinakakuan nga masilaraman nagkuan ang mga rasyan. Yung kuan ra nagdrill ra ang mga drill bits may mga diamond kasi di ba diamond na siya hardest stone. Pero natutunaw may da umabot ang time nga di rin nakaya. Kaya natutunawan mga kuan, mga metal nga gindidrill. Di rin na kaya nga mag-proceed. Nakatupalairahan, crust, ti pakadto transition nga ton mantol. Di rin pa nga ni umabutit kuan, wari pa nga ni umabot nga tuhan kaburbot nga ng mantol or bisan na nakaabot nga ton outer core. Asay pa ko inner core. Sanglit, hunang-huna it mga oceanic volcano, mga bulkan nga adat ilarumit dagat nga mapasupasuan nga may connection nga tong pinakailarumit tubig nga nagkakagawas ang tubig katapos mapaso-paso baga nagkalalapuhan na tanan nga mga tawo pati may uran nga ton igbaw nga ton tubig nga mga dagat sangnitan mga dinosaur nagkamamagtaygipan mga kuan nagkamamagtaygihap magkalalapuhan yan nakasurvive la hinuwak la tapos ano sa nga giant nga hiog kung dag nagsasayop sanglit asya itong may da pa mga gulayat tas ang bugton ni gulayat dampan mga kuan panahon ni King David tapos ang panahon ni Moshe may mga kuan pa may mga giant kaya hiog nakasurvive hiog so asya ito na hinabo so ginkuan ang Ginoo ginkuan niya sway and nature ba iya ginkuan into his own kuan decree para magkuanin extraordinary phenomenon tapos asya ito nga natanan patay asya ito no sa nga nag-anak ba ang Ginoo hinusa nga kuan kumbaga ang grabe ang karautan dati ang panahon ni Noah nag-anak ba ang Ginoo no sa nga tawo nga iya buburudon tas asyat magsasalbarat Ginoo magsasalbarit mga salat mga tawo may dabaga sugarit na concept waray ang panahon ni Abraham an Sodom and Gomorrah itna Sodom and Gomorrah an ginpaora na ng Ginoohing kalayo nga tikang halangit 5 iton hiya nga syudad duha la ito nga syudad an pinaka kumbaga dati Dubai ngan kuan Abu Dhabi adto nga panahon kumbaga pinaka famous good nga kuan Abu Dasara mga idol worshipper mga kuan ang Sodom and Gomorrah anong gimbuhat nga to ang Ginoo nag-anak bahiya nga to hinusa nga tawo tapos sa magsasalbar ha era may diba gimbuhat ang Ginoo nga so dito di ba waray anong gimbuhat ng Ginoo nature na liwat pauranan na liwat ni hingkuan kalayo nga tikang halangit patay na tanan bisan nga anasawa ni Lot lumingi nasa ang Ginoo ayaw paglingi ngadto lumingi ni asawa. Na mo yang nga grain of salt. Kaya no yang nga mo grain of salt kay impano siyang Ginoo. Kay nasing ang Ginoo itim huts pa. Itim arrogance kay no ka malingi ngadto as if kuwang ka may danim merits asya nga makakaligtas kahit nga pagkuan iton pag destruction it Sodom and Gomorrah nga utro ka giap nga makasasala. Asya to nga ani asawa ni Lot na imo na grain of salt kay waray niya merits nga para magkita hit destruction hit mga wicked kuan ni Abraham may merits nga kumita hit destruction hit kuan hit mga wicked na mga tao kay ada itot kuan nagsasayo pa ada itot Proverbs ni King David nga destruction hit kuan wickedness kalipayan hit mga righteous nga mga tao. So asya iton, wala mga concept nga nag-aanak, may bubururo ng Ginoo sa iton. Bisan nga niyan almost 250 years nga slavery han mga Hebrews nga tuwa kuan Egypt nga bisan makuren era kabutangan, halos waray na nira rest, gabi pinagtrabahuran mga Egyptian, pinagtrabahuera. Tapos sa nira mga anak nga lalaki ginahapil nga tuha Nile River. Makurin, impapagdako perahin mga wild animals. Ano era mga master. Grabe. 250 years nging pakurian nirahan kuan, forced labor para maghimuin mga syudad. Paghimuin mga bricks.
Tapos minsan ang straw ang gagamiton nila pagpatibayan era mga bricks, waray na dera na era ginahatag era ng straw tanglit ang gabi harapan ng mga straw para pag asya tikukuha nila nga tutira mga bricks para tumibay. Grabe sang waray nira rest aga gabi kapoy na hera mentally kuan na hera exhausted ngayon physically kuan na hera drain. Baga nag-burn out na heran era energy. Waray na gud nera. Kapuy-kapuyan nera. Una-una at paano siguro naggagarasa halos na tanan mga Hebrews nga na slave nga to Egyptian naggagarasan duro dahil again kulang ng katurog ngayon kuan trabaho puro trabaho siya to grabe may dabaga ginaanak ka ng Ginoo mga babae nga siya magliligtas nga suditon may daba waray di ba padarahiyahan prophet himoshe iging padara ngan never na kuan natanan nga mga religion na bugos nga kalibutan waray religion nga nagclaim nga nagpakita era ang Ginoo or bisan pangani waray religion nga nagkiklaim nga bugos nga nasyon nagpakita era ang Ginoo as usa pa lang nga so nagpakita ang Ginoo iya waray kaya ano madidisprove na tanan di ka makagkuan nga ano ka pa iton nga makag-claim nga nagpakita ng Ginoo Judaism la Orthodox Judaism la it nagki-claim nga nagpakita ang Ginoo ha bugos nga nasyon ginwitness ang bugos nga nasyon anon ginyakan ni Moshe kay no waray susugutan Ginoo na nagpakita ang Ginoo ya burning bush nasing Moshe nga diret matuod ako masing nga nakakatula ako so dinin nga ano may da siguro mental problem Moshe nga ipakita yang Ginoo pero nya kan Ginoo nasing nga kabaraka kay dadahera nga to Mount Sinai ngan magyaya ka na haera atubangan ngan tikang hiton mamamati na hiraha imo ngan matuod na era na tanan nga imo igyayakan kaya ang Ginoo man ang nagyakan ng first and second commandment nabatian nera nga nakit-an nera kung ano man ito dahil ako nakakag-explain kung paano nakit-an nera nga nabatian nera sugad ka kuan Ginoo ha Ginoo it nagkuan dira angel hikuan Muhammad nga to Yakib nagpakita daw kuno Angel Gabriel hikuan daw Miriam asyagap daw kuno nagpakita Gabriel Angel Gabriel waray witnesses ino tawo nga may inasawan nga may danim asawa pagbalik nimo example nagtatrabaho ka kaya nahinabo ang asawa ni Mary Joseph carpenter nagtrabaho pagbalik niya burod na niya asawa gusto na niya ikuha na niya asawa pero agi siguro pagmamahal niya asawa wala na lang niya bulagi sang naghimo na lang rason nga so din nagkuan nahadlo ka dahi Maria kay marang gud it mahihinabo death penalty it mga nagsusugad dito nga adultery nagbubuhat iton sang asa nang ginkuan na lang anakit kuan Ginoo espiritu kung ano-ano dere itong tuod foolishness iton dere itong tuod damo patak mahihimo nga kuan damo patak mahihimo nga example nga never ito bubuhaton it Ginoo nga manganganak ya kay it Ginoo dere man a blood and flesh dere a mortal being nga no one beside him dere nakakapuit Ginoo para sa aton kay it concept time para lahat mga material nga bagay sugad ha aton nga may da time kay may da material kung waray nga ni material waray time asya ito meaning equivalent it material kung waray nga ni material waray time kay dimension it time nakapaloob it kuan dimension it physical na bagay sanglit asya ito nga basta ka nga ni nagiinop naguhurayo natin inop damo man ang kakatuan nimo kuan na pera nakakuan so nangadto ka kuan no ano mo inop bagin feeling nimo 6 months tapos ngayon pag mata nimo ipamata ka ni misis 5 minutes ka pala nangangaturog pero imo perception ng imo inop baka kain 6 months nga nagtrinabil kung ano-ano ning kantuan kapoy-kapuyang ka nagsuffer kan duro nga to napanish ka duro nga to 5 minutes ka pa lang nangangaturog kay ano kay imo soul nagta-travel itim soul dere physical
spiritual. Nga diri ya covered it concept it time. Sa nga siya napakadelikado iton para ato nga mga tao nga sugad kita idea hit mga Amerikano nga penny now, dollar later. Ibig sabihin, diri ra willing mag-sweat for another day para makuha kuan ay reward. Example, masa nga nga, ikaw, pulana, tatagaan ko ikaw, may da ko kuan mo, tatagaan ko yun ng 10,000 yan ng adlaw, or 1 million at katapusan hit tuig. Asya takwan mo. Basta makagulat kayo sa katuig, tagaan ko simulang 10 million. Bisa pa 100 million. 10,000 yan na. 10,000 yan na adlaw, karoton nim, di ka makakarotin 10 million na katapusan ng tuig. Pero bubuhaton ni pulana, kakaroton niya 10,000 yan na. No, sugad kita at mga tao. Kinabuhit tao, blink ka ba na ay? Bagalang pirok, pag pirok na yung pagmata, hala, 70 years old na tak edad. Huna-huna at pinaka-ripe nga edad, 70 years old na siya itong nga edad na namatay hi David Hamelek, hi King David. Nga, kung masubrang ka pa 70 years old, kuan na ito niya, grace na ito Ginoo, another grace. Pero 70, most likely, na kuan mo nan life. Nga huna-huna bisan ito usang nga, tao nga tiparatay na, tagaan mo yung papel. Sige daw, describe 70 years han imo life. Surat nim. Bisan nga nit one page, dere ada niya mapupuno it papilit writings kung ano na hinabon iya 70 years. Kay sugad la kahaligot it kinabuhi tao. Sanglit kung itim kinabuhi, imula ibabarter la nimo, ibabarter mo la itim kinabuhi para hit panandalian nga 70 years, 60 years, 75 years, 80 years, para itim ulam haba, itim eternal life, itim word to come, dako nga sayop, dakot nga foolishness. Di ba? Never ito nga mga religion, pero mga religion nga na, wala ito nagkiklaim, nga nagpakita rat Ginoo, puro nga usala nga nagpakita, John Smith, na nagpakita iya, nga Anghel, Miriam, hinubat magkukon-era kay Wariman Witness. Pero, ang Judaism, nagtika nga bugos nga nasyon gin-witness. Nga kung diri to na Judaism nga giwitness at bugos nga tawo, hinot mga tawo nga masunod kit mga balaod nga ahada Torah nga mas nga pagbasa ni Mano, example ikaw nakadto ka Mount Sinai, tapos Moshe may may Torah. Sige nga, tikang kita Egypt, tas slave kita nga tumasin ka. Wait, Mose, wala ko man nahinamdaman nga tikang kita Egypt. May dama kontra, usa lang nga magkukontra, wari na, bublag na it na religion, di rin na it ma-establish, din nagpapadayon. Sanglit, tub-tub yan kung mamimili kang witness, kita at mga Jew, Israel, tub-tub yan damo ng mga empires, rise and fall. Pero ang Jews, mga Jews, nag-survive. Kalat statistics ang kakaibahiyan it mga Jew, damo ng mga persecution na hinabuha era, rise and fall ng mga great empires. Pero kita nilagay per century. Kaya kay here it testament ng Ginoo, eternal life, eternal God. Nga dire Ginoo magbubuha era. So siya iton. Sa mga binuwa iton nga mga rebulto, mga patay nga tawo. At mga Diyo, basta nga ni Christmas, nalilipay. Kaya it mga bugos, bilyon nga tawo it nagluluhod-luhod para it usang nga Diyo. Una-una it Diyo, nakabase kung it nanay Diyo or dere. Himeriam, besan aniya tatay, Syrian nga Roman Empire, Pantera. Diyo lagya piya. Kaya niya nanay, Jewish. Bisang kapit tatay nim Jew, itim nanay dere ka Jew, dere tuntuod nga may half Jew na depende to imo nanay. Kung im nanay Jewish, Jew ka. Tatay Jew, nanay dere ka Jew, dere tuntuod. So siya eton.
Mga concept nga sugad iton diraton sang napakadelikado. Sige, example, umabutit tinuod nga Misaya ngadto Israel. May hinabubog sa kalibutan dako nga problema. Kaya yaya ko nung mga Christian mga Katoliko, Antichrist. Kaya kaya iraging tuturing na si Penny, asyat messenger of God, Messiah at Ginoo. Pero, ang mga requirements nga inya kanan mga prophets para ikaw tiyak nun nga Messiah, una, kailangan mga Jew bumalik nga mga Jew nga nag-spread out ta different nation, kailangan bumalik ngadto ha Israel. Magbabablik ra na tayo ngadto ha Israel. Ngan matitindog ang third temple kay di ba ang first temple ginrubahan mga Babylonian Empire, ang second temple ginrubahan Roman Empire era ginsunog nga ginkuha ni ran mga gold ngadto sa kuban han Betamekdash ang Holy Temple han pagkatapos ang pagkuha ni ran tang gold adto nga adlaw ang balyuhang gold humabubuhin duro agi kadamo ang gold nga era gin pangawat. Ang Roman Empire nag-fall down pero na-convert into religion, Roman Catholic. Sanglit mga ipinakariko nga religion, Roman Catholic. Kay damo ti empire, anaraging pangawat, adto ito na era. May danira kalugaringon bangko. Sanglit kita no diyan na may mga nagkakatatanggal nga mga archbishop kay agit corruption. Sanglit siya itutuon nga asya ko ang mga santo nga herat nagpapaunay at abudat sara nga puro mga rebolto igbaw itira building dakot na building nga kuan Vatican pero almost tira paligid sa gawas igbaw puro mga rebolto asyahan nga kuman nga aserta di bro first commandment ang Ginoo direton Asya kabalik taran ng bubuhat nira nga and observe the Sabbath ging na rin buhat naghimo ran decree nga di papatayon nit mga kuan nga nagsiselebratein kuan nga daid Sabbath kadto nira nga tun Sunday dang buhat nga kuan marang ka dati in ancient times an usa nga Jew itna Jew ngayon nga Yehudi di kang leto ka tribe of Judah bisan nga natayan nga mga Jews nato Israel dere sigurado nga aderahit Shebet Yuda. Kay 12 iton nga kuan tribe Shebet. 12 ito nga tribe. Pero yan kaya siya naman ran nasalin yan last nga remnants san kuan tribe of Yuda Benjamin nga na-excel nga to Babylon nga bumalik. Hindi hira laanay yan mga Yehudi laanay tawag hira na tanan. Pero at the end of Messiah umabot na nga nit Moshiach o Messiah at Messenger at Ginoo, madidetermine na kung anong nga Shebet talaga ito sa nga Jew. So, di rin na magiging Jew na tanan. May Danites, may Reubenites, may Simeonites, may Levanites, may Naphtalites, may Simeonites, may Gadites, may Benjaminites. So, asya iton. Sanglit dako ito nga kuwan. Nga, and that in Asian times and basta nga ni may that to time nga sang king as Spain nagkuan hiya ang mga religion about kuan ka pa iton Christian kung hinutuod kay pagkakasunod-sunod dito Judaism nag-start tapos sumunod ang mga Christian ng Katoliko rasan ng Katoliko bago la iton nga kuan Islam pero la ito ka 100 years so mas matanda or offshoot it Christianity or Catholic ngan Islam hit Judaism mga bisan man binuwa ito maasabtant niya sa dakot nga problema butot Messiah at Ginoo asya to yung makalang king of Spain nga kaya sa nga sages Jewish sages ngan kuan scholarhan mga Katoliko nagdebate ra pero laka minutes na prove nga foolishness na religion nga Christianity ng kuan Roman Catholic. So ano na hinabo an alalay hadi sumaring nga kuan anong tawag ito may honor kailangan lumakat ka na yan kay bisan pa man tama ka kung maagahan ka panganhi papatayong ka sugad dati
So delikado dati makipagdebatihin mga Kristiyano ng Roman Catholic kay violent tinduron mga Kristiyano. In a world history, damo milyon-milyon ang gimpatihan mga Christian ng Roman Catholic at ng mga tinatawag nila mga crusade. Ano na target? Permit Holy Land. So, kadalasan pero nakukuan mga Jew. Tapos mga kuang gyap. Ang problema nila mga Jew, kaya mga Jew, usalat Ginoo. Ira, kuantera, Trinity, ira, God, JCPN. Tapos ang mga pagan gyap, ang mga pagan nga mga tao nga damong gintutuod, mga cow, mga trees, mga star, mga alligator, bato, kung ano-ano nila mga God. Sang itong mga pagano nga magtigan ulo, it's either by sword, by hanging, by sword, by hanging, by sword, by hanging, by sword, by hanging, may dapa usa. So asya iton, mapili kala. Ano, by sword, by hanging, sword, by hanging. Tapos by ano ka pa ito? Ginraray sa nga cross. Asya ito nagpauna. Mga Romano, mga Roman soldier, Roman emperor. So nagpauna hera. Ano nila makakuan? Tas sumunod. Sanglit dati delikado makipagkuan. Delikado makipag ano ka pa iton? Makipagdebate. Yan ha. Delikado makipagdebate at mga Muslim. Kay violentin do. Anong ka ba ng October 7 massacre? May ida na na recorded nga tawag nga nasa yung manano sa nga Muslim nga Hamas nga tatawagan niya mother nga nagkukuan hiyan iya nanay lipe nanay nakapatay ako napulo nga Diyo. Ang grabe ginihimo na nera nga tropit kinabuhi usang nga Diyo nga makapatay ka nga usa dako na era nga honor. Ay klase nga sugad dito nga mga tawot sugad dito nga mga tawo nga grabe mental problem. Tas mga halos mga word mga tawo nga waray kunit Ginoo sanglit ginuugo pampain nga mga hayop kung mag-isip nga mga Hamas. Hinubat mga pamilya ito ng mga Hamas at mga Palestinian nga nagpapaka-refugees. Ano na hinabuhan after October 7? Ang mga Palestinian nagrayhak nakatunara street nahatagin mga pre nga soft drinks, pre na pizza. Karasa niyo. Asya ito dere kuan. Dere yan time para maging politically correct. Kailangan ka kung ano talaga tinuod. Eton hira karoyag nira kuan distraction ngan kuan elimination it natanan na Jew. Asyat karo asyat mission it mga Palestinian it mga Hamas. Nen asyat pero may trabaho it mga Palestinian anong buhat nira ngadto Jordan. Karoyag nira pababaunan king. So anong buhatan king ngadto Abdullah. Tate edan ni Abdullah. Ang gibuhat na to, yung paratratan na nagrarally nga nagpuprotesta naging violent nga mga Palestinian. Sanglit yan na, di rin na pwede maging kuan, di na pwede maging citizen nga Jordan it usa nga Palestinian. Limitado lat era kuan, pwede maging trabaho nga to kuan Jordan. Arab na nga nito ha, kapares na niya nga Muslim ha. Before it nga October 7, halos sa tanan nga mga Palestinian nagtatrabaho Israel. Nga itatagaan na rin kuan trabaho. Nang kaya no may da border kay dati wari pa itong border bestim nga dang Palestinian nga dang Gaza nga Israel. Adlaw may bus bombing. Ngan marang kabo usang nga kuan political memberhan Hamas an usang nga nanay nga an iya anak damo niya anak tapos an iya anak susugo niya pagkuan suicide bombing nasing niya ang pag na kuan niya na ilikhiya sa memberan political government Hamas nga may dapa ko anak nga willing kuan i-sacrifice klase nga mga tao sugod magpakaradlok na hadlok sang kadalasan yun na makulba makipagdebate at mga Muslim. Yan kung mabut na nga nit Messiah at Ginoo, delikadong doro. Kaya masarangit mga kuan, mga medyo nga. Wala, di rin pwede ni.
Kung ano dun, antichrist ito, antichrist. Antichrist ito, kailangan natin nga magmarcha kita tapakatungad to. Asya gipit mga Muslim, kay it prinsipyot mga Muslim nga Muhammad asya last nga prophet, last prophet. Di rin itong pwede. Kay it Messiah, prophet hiya, ngan king gihap, magiging anointed king hiya, hit Israel. So, makakadto na liwat ito nga tuwira ko, Israel, maggigira-hira. Gira problema ito, mag-awit mga Muslim ngan mga Kristiyanong Katoliko ngadto hakuan. Holy Land, Israel. Yan, ano ka pa iton? It mataw ko di maaram, Israel, it era defender, it era shield, it Ginoo mismo. Ang 70 nation, ang tinakangan ng 70 nation, dati, an ancient times, according to Bible, 70 nation la. 70 nation. Ngayon, as the time goes by, nag-disintegrate ang mga nasyon, nahimo nga partition na ang usang nga nasyon, nahimo nga 5, ang kuha na usang nasyon, nahimo nga 2, so diton, whatever. Yan na, ito nga 70 nation, bawat nation ito may nakaalataga nga angel. Asya nagkukuha na iya, angel at Ginoo, nga kumbaga hiya guardian angel ito na nasyon. Pero nakaalatagat Israel, Ginoo mismo, huyat nagproprotekta. Hunahuna niyo yung Kippur War. Halos ang neighboring countries, Iraq, Jordan, Lebanon, Syria, Jordan, Egypt, Ira na tana bang kasama dan Saudi gihap. Ira ginatake ni Israel ha yung Kippur kay di maarang kat yung Kippur asya high holidays nga waray trabaho at mga Israelites kay nagpapasting hira kay ano ka pa ito nagre-repent nitira mga sala kay asya ito final seal kung Rosh Hashanah may decree final seal it decree nemo adat yung Kippur sang may naka pa chance kumbaga last chance mo yung Kippur. So, asya ito nga, ginatake nira, pinaka-importante nga holiday an Israel. Pero una hinabo, imbes nga maperdi an Israel, hirapan nag-expand. Ang senay nga dati nga, nakadang hawakan teritoryo Egypt, nakuwahan Israelites, diretso para nga doon Egypt, an mainland Egypt, an Golan Heights an Syria ng Lebanon, nakuha gapan Egypt, an East Jerusalem, nakuha gapan Israel, imbes hiran mapuypuy, hiran nag-expand. Sanglit, ini military historian, diri makapaniwal, diri nira ma-explain kung papaano nagdaog an Israel nga gutee nga nasyon huno na way 1940s yata or whatever. Diri pa high-tech, wari pa mga Iron Dome. Mga kunlat dati, tangke, tapos rifle, wari diri pa high-tech dati. Pero kaya nung hira nagdaog victory over an Arab nation, neighboring nation nga nagbrobleg para ratakehon. Kay ano? Ay milagro to't Ginoo. Hipoprotektahan na't Ginoo. Asa may nasasalim pa nga mga righteous nga tao, proprotektahan na't Ginoo at Israel. Ngan diret niya, diret niya kukuan niya iya covenant. It Israel, it iya children of Israel. Bisan niya ipapansit mga Israel, dirgip niya bubuhian. Kay eternal people ito hira. Sang nidamunan mga empire, great empire and kumuan nga niya kalibutan. Tapos nag-pull down la. Pero ang mga Jew, nalagyap. Nation lagyap. So ano pa kailangan naton imuon nga milagro. Puro ka mga JCPenney. Ano may na niyo na hibaruan about it concept ka ng Ginoo. Ngit Ginoo diri pwede mag-anakin tawo. Kay damo mga history nga mas grabe pa nahitabo. Pero never Ginoo mag-aanakin tao. Kay diri na hiya magiging kuan nasa nga mga prophets it Ginoo diri man of blood and flesh. Ngan hiya it first and the last, Alpha and Omega. Kay kung may daka anak, dali ka na't magiging last. Kay may masunod na emo. Kung baga may daka crown prince. Na kung mamatay na't king, crown prince, siya na't magiging king, anointed king.
Ginihimo mga kuan nga tawot Ginoo. Nga na mga saint maabot it time nga 1,000 saint na, 2,000 saints na. Kay kada kuan man every 5 years siguro or depende kung gusto hit mga aadto to officialas Vatican kung hinutira himuon nga mga santo-santa. Santo-santa hit mga idol worshipper. Asya iton, hirait main source it abudat sara. Ira building puno-punuan ng rebulto. Igbaw hit, igbot ira building, gilid ira building, sakubit ira building. Ngan, hiragapit nagpaunat na si Lebasi nga diri pag-aasawa. Nga diri ton asyet karugit Ginoo. Karugit Ginoo magkamiada ka asawa ngan magbuwatin pamilya. Magkamiadang pamilya ngan may mga anak. Waray magtutdoit Ginoo nga it mga priest kuan diri mag-aasawa. Bisan it high priest at kuhing gadol may mga asawa, iti asawa may mga laws about it mga priest, mga kuhanim, it high priest, may luha iya nga diri ya pwede mag-asawan diri virgin or divorce o di kaya promiscuous woman. Pero required yang mag-asawa hiya. Kay usang nga mitzvah pro urbo. Be fruitful and multiply. Paano ka makukuha nga usang nga pinaka siyahan nga mitzvah or commandment be fruitful and multiply kung di ka mag-aasawa. Napakahulit mga Katolik kung ang Kristiyano siya di rin nag-aasawa at mga kapadian pero tuod idol worshipper hira. Hirat pinaka main source it kuan. Kita na gulan nga hinabon kuan. Di ba nayak na kayo yung it concept Ginoo hit paano yan nagpapanish pinagi minsan hit mga natural phenomenon. Kita ning buhat ang ginuan Typhoon Yolanda. Anon nahimon kuan ano ang probability nga an kuan palo ang magiging usa nga mga sentruhan Typhoon Yolanda gutay Indoro kaya no ada palo kaya ada sentro hit archdiocese so anong buhat ang Ginoo ginlaknit niya destroy niyan bugos nga simbahan nga tanggal na tanan mga atop kita aluwatan mga ibang nga mga sektahan Christianity and Katoliko nga waray mga rebulto. So example, Iglesia ni Cristo. Nato dirat kuan abudat sa ragapito idol worship kay nato dirat patay na tawo nga JC Penny. Pero waray nira mga rebulto. Ano na hinabo kita do nirat simbahan. Nalaknitan lan usa duwa nga sin. Pero an kanang Katoliko kita So, ano pating kailangan? Di rin na tanan permanente, di rin na tanan na tao tataganin second chance. Adto nga panahon pagpamatad ton mga tao nga iyo gimbubuhat idol worshipper iton, idol worshipper. Nagwo-worship ka mo it mga rebulto. Waray ko itong sugwa ay yung sugad. Diri ko kailangan ng intermediary. Diri ko kailangan ni JC Penny. Diri ko kailangan ni Muhammad. Diri ko kailangan ni Manalo. Diri ko kailangan ni Kibuloy. Diri ko kailangan ni John Smith. Kung hino-hino pang Soriano, diri ko kailangan. Direkta ka mo akon. Ano, pray for us, pray for us. Pray for us. Klase ka mong mga tao. Waray niyo kuan. Mas kumpa ka mga hayop. Tawo ka mo pagpakatawo ka mo gamitan niyo intel ka ginhatag git privileges nga ginhatag at Ginoo nga mag-isip nga paano ka magiging high intellect human being kaysa mga hayop nga kung ultimo diri mo ma-determine nga it Ginoo na diri to ng mga intermediary ano hunan namit Ginoo usang nga CEO hit usang nga kumpanya nga kailangan mo magpa-schedulein kuan meeting para sit mayor nga kailangan mo magpa-schedule in meeting para makaistorya mo hiya nga kailangan ka umaghin mga sekretary or kung ano-ano or mga kuan nga lasak ako mga kuan para mako it mga Pilipino maka-Diyos ada nga ni nga idol at panatang makabayan maka-Diyos problema kasi kulang kita knowledge information kay ang mga Pilipino dati waray mga Biblian mga Pilipino ang mga kuan mga praile la hiraan mga praile mga Spaniard nga ginhimo kita nga mga Indio
mga slave, mga mababang uri. Ang lit ang mga tao kung ang ginututduhan mga praile nga mga padi, asa na nasusundan hasta nga umabot na yan na nga mga pista-pista nga waray manit nga dahakuan, di naman yung sugot Ginoo kabaliktaran karugit Ginoo. Ng sundan na. Isang nitit mga tao nga nagyayakan nga siya tak na sundan, paanay daw. Natod kat Ginoo dere. Atood, sige. Huwag nato istoryahan ko ikaw. Asya ni. Kaya no ka nagpa-practice ito ngayon yung pra-practice siya na. Kaya no ka nagpa-practice ito na patron-patron. Kaya siya nasundan na kapuy-apuyan. Okay, sige. Pakianam ko ikaw. Hino naghatag hin idea para nim kapuy-apuyan para i-practice iton nga mga patron-patronit na mga rebulto-rebulto. Masangira. Ang mga ministro gad dati, kay dati mga ministro pa man adto dati. Okay, sige. O sige. Hinuman lota naghatag hin idea han mga ministro para magkuanit na mga patron-patron, mga rebulto-rebulto. Masring hiya nga. Ang mga padi gad, kaya mga padi, asya ito nira mga alalay nira, mga ministro. Okay. Sige. Masingkit. Ang mga padi, hinuman nagatagarahin instruction nga, sugadhinin nga, may mga pesta, patron-patron, mga rebulto-rebulto. Kasi nga, ang kong gadan, mga kapadian nga, mga praile nga, mga Spaniards. Okay. Ang mga praile nga, mga priest nga nagkuan hiton, nga ano ka iton, nga nagdara hiton nga mga rebulto-rebulto, nga mga praile. Hinuman naghatag instruction na era. Ang mga kuanggad, mga arsobispo nga nakadtuha Spain, ang mga Spain, hasta maabot na nga tuhan Roman Empire. Tama, tas marirealize nimo nga iton nga tinikangan nga Roman Empire, asya ito ng Roman Empire nga nagsunog han Holy Temple, han Second Temple han Israel. Ang Holy Temple han Ginoo nga kundi ang Shekinah ang Ginoo, divine presence nakadto nga may the offering adto, burnt offering, sin offering, guilt offering, voluntary offering. Ginsunog nira, ginpangawatan nira ang Holy Temple nga pagkuhaan nira na tanan mga gold Holy Temple ang presyuhan gold habugos nga kalibutan humabubu agi kadamuhan gold nga nakuha nira nga ginpangawat nira. So asya iti misusundan. Maaram kita nga nim kapuy-apuyan, pobre lagi pa nim kapuy-apuyan sang nitwaray na time nira para mag-question, para magbasa kay ultimo kuan pinangangaon nira, namimiling ram paagi nga makakaon nira sang waray nira mga libro. An may mga libro la dati, an may mga kaya. Kaya dati, an may mga libro, luxury na ito, luxury. Kumbaga may danim kaya kung may danim mga libro. Kaya mamahalan mga libro. Anong papalit ko ng libro? Ikakaon ko na papalit ko pa ng libro. So, waray na nira time para pag-check. Hindi ko ira mababasol. Kung makurot kinabuhi, ano ba ito unahon nimo? Siyempre, mga tao, nagkukuha nira about it, makakaon ira pamilya. So, yan na. Nga may dananim kakayahan, kumpleto na tayo. May dana internet, may dana kuan mga libro. Ano nagpipigil mo nga para bilngon impormasyon na gintubonghan imo mga kapuy-apuyan nga para ka questionon na tanan nga religion it Judaism la it nag-aalawhin mga question kay ano it instruction it Ginoo tono after tono and then believe. It mga Kristiyano, mga Muslim, dili ka pwede mag-question kay ano? Kuang ka, dili ka to, kaya mag-question ka, napaka-kuang ka, so dinin, kuang ka, ano ka pa ito, kakalaban ni Ginoo, kay ano, nahadlok, mahibaruan ka matuuran, ngit ira gin titinot doon, dako nga sala, sanglit, guilty hira, defensive. Bisan, hunaw na ay Talmud, it Babylonian Talmud, 72 books ito niya. Question and answer. Asya iton. Papayagan it mag-question ka kay para ka mahibaro. Kay kung may danim doubt, katapos dili ka papayagan mag-question, ihay man objectivity nga to. Magkikinuang ka lang nga, magtitinood ka lang, magbibilib ka lang in something nga may daka doubt. Bisan niya na testing daw niyo kadto kamot simbahan ng pakianan niyo
Pader, nasa ringit kuan, dinit tinikangan nga diri pwede mag-asawat padi. Pader, di nagtikang nga it Ginoo nagaanakin kuan, nagaanak nga yan tao. Pader, di nagtikang nga about it mga rebulto, it na mga patron, mga kung ano-ano. Bangin ka, kuan mga kuan. Bangin ka, may nabuhay mo, bangin ka pagburubligan nga, naninimbangan, banyak kang katit pagawas. Asyat ka matuoran. Dipinse bindoro kay nadirit mahibaron ka matuoran. Ha Judaism kabaliktaran. Gini-encourage nga magpakianak ka. Kaya ay pakianak ka, maibig sabihin, brilliant ka nga tao. Ibig sabihin, may utok ka, kay nag-iisip ka. Kaya sugadinin, may mapakiana, may mga doubt. Pinagit mga pakianan, nakaklaro nimo, nga natatanggal nimo, natatagan nim kasulbaran, hin mga answer, it mga mga doubt ni may pananampalataya. Asya iton, asyat ka matuoran, dida. Ang mga tao nga di rin naturit mga kuan, ay bahala ka mo. Padayon la ka mo iton. Ini pagbabasulan it adlaw nga nabati ka mo, nga may da papadlong nga iyo nga. Dito na siya. Kayo pagtuda, kung tuod ka mo nakasulat it Biblia. Nga masasagtan niya, was siyang yan, puro lang yung binuwa. Pero naku katuig takbugos ng kinabu. Huna-huna Huna-huna. Kung it na iyo mga rebulto, mga kasantusan, tinuod ito niya. Kaya ano man waray pagbabagot kinabuhi, nagtitika ludodla, titika kurila. Tika nga niyo kapoy-apoyan tubtubyan na asya waray pinagbaguhan. Kay diri tuod. Pero kung tikang padati, hera nagsasamba na hera tinuod nga Ginoo o sa nga Ginoo, bay kaluhit Ginoo, bangin nag-improve na kuan. Kay most blessed nga mga tao, mga Diyo, kay kay loyal hera nga kuan hera, faithful hera Ginoo. Asya hera Ginoo. Pero mga iba diri, mga rebultot era, mga patay nga tawo. So, asya din papadayon. Waray kabaguhan kinabuhi, kakurian lang nahitabo. Waray pabago nga kaupayan na siya lagihap. So, asya iton. Asya itot iyo Ginoo. Diba? Asya iton nga da, kailangan natin mamahong-pahong. Kailangan natin diri mahadlok magpakiana. Kailangan magkami ada kita initiative, bilingunot ka matuoran. Kailangan diri kita magbase hitatong pananampalataya, bata hitat mga kapuy-apuyan. Kung nagsinalayaran era mga gimbuhat, mape-perpetuate mo lang era mga sala, kay diri ka naman nagpapakiana. Imo man ready, kumbaga spoon feed, ready to kuang ka naman nala, imbis nga magpakiana ka, nagkikinuang ka na ngayon hin poison. Bisa magpakiana anon nga gintitinumar nga religion. Di ka maaram nga lason ngayon nga agiton nga yung gimbibinuhat nginginalas na met Ginoo, pipinasagdang kat Ginoo nga sige, siya mga rebulto, sige didto arwat blessing hit mga rebulto. Kay parehas kamot mga hayop, parehas kamot mga patay nga tawo nga waray kamo ang mungat na hinabo. Kung may kamo kuanit na hinabo, una ala ito sa nga kahoy nga maupay atot septic tap damot kuan hugaw mabahondor tas ginlimpyuhan tas gindarang atot iyo balay tapos gintigib ginpurmahin tawo ginpintaran ginbaduan ginimuan altar pagkatapos asya nat iyo Ginoo nakalimtan na niyo kung dinit natikang ngit nga kahoy. Di ba? Swela mo talaga patay nga tao. Nga dere ka maram na hinabo. Nga maaram ka mo pero iyo gindi disregard. Kay nasanay na kamo. Shit nga da. Nasanay na kamo. Paras ba't baboy? Baboy, iara na magbinuwad-buwad. Siya na nagbinuwad-buwad tiyata Yan naging kakaong-kaong gipit yata sanay na hiya. Siya nagipit ya kaka-enjoyan. Kumita ka na bahin kuan? Baka nga nagbubuwad-buwad tiyata nga nag-i-enjoy hiya.
nga iya gin hihimo nga lotion it iya lawas kuan nga di iti tayo iya pipisaon pipisaon na luwat nit baboy di iya kung gilid iya magro-roll over iya kay nalilipih iya mga tae nga iya gin liligis-ligis it iya lawas iya gin bubuwad-buwad kumita ka na ba yung bakang nga sugadeton kumita ka na ba yung karabaw nga sugadeto kumita ka na ba yung kambing sugad kumita ka na ba yung karneron sugadeton baboy lat nagsusugad di ba sugad gapit tawo nga nahiaran at kuan nahiaran at hugaw karautan di rin na objective nagi-enjoy na hiya asa tagapituan istoryahan an kuan boiling water ngan han kuan ang pakla kumadto kay ang pakla